Sweetheart do. Diporo chini Warrior Songkor bo ang phungo phaiphuru o nokhla o achukjaknai tirpal bebak bo sachungno poriskar khaika. Aboni bagwi bono belai kheno hambai yapharo. Ang abono sai mano bini yago se waphra hwnwi. Ayang thutai, thutai ne. Dolsa bongni malkhung phaika, borok thanglainai. Chwng request khaio, kwchang kwchang khe slow khe drive khaidi, kaham khe thanglaidi. Tei mankhai taisa khwna phaidi. O hambai tata, hor kaham. Khwna taisa malai phinai. Saimeta camera rok sab norok da, bo da. Saimiya. Haino hai tabuk saklaimung chini medical gari bo sokpaikha. Sasingo jara medical rutuknai rok pressure de check khainai tei khoroksa ano khimani bithi de sankamo ang muitu pokha. Tabuk norok thangwi mano aro ukulugo je jaga medical room swnamjak. Tai swrapsa tongwi thani tabuk borok phaidrop. Hambai. Hello. Tabuk ang koinai chini o polythene chini monchoni thik debra bwkhano bo pharjak kha, tabuk jara achukna muchungnai rok oro phai achuk mankha. Jara achuknai muchungnai rok oro phai achuk mankha. Juta khugwi polythene sakao achuklaidi, juta bai ta himlaidi. Polythene kwtal se amo se khe patal kainani mwkhang hai wng thangkha, kajei norok nang koinai juta twi oro ta himrwngdi. Chini moncho belai kheno pobitro, aboni bagwino chwng tatal rokni kok ta ringsidi. Okay? He, kwchang kha le. Oh my. Rima log log no group. News da naki vlog? News. News, news. Ang kisa kisa ya kung sering. Tang la kisa no tong. Selok. Ta bolong se habwi na. Oro dok sa oro sa oro miss do thang. To sa no suga sa. Amtiya. Program nujak khaina rok. Ang or thang to. Tei khungsa malkhung phaikha, aro bo borok thangnani tiyar wngna. Malkhung mokthamnaino request khaio, kaham khe kwchang kwchang khe twlangwi thangdi. Kaham kwrwng khe thanglaidi, khwna mankhai haino hai phai phidi. Chini Warrior Songkor Waksa romjakha, pharkha, bono bo mangpili tisadi, baksa volunteers no request khaio, mangpili tisana bagwi. Ayang ukologo botol chini bihik tabra tongmani. Tongkha. Title siri kede. Ni ate title siri kede. Title. Text khe abo khe ma hai sao je bo borok text ma rwnai. Actually, kam koya no kono to. YouTuber, million subscriber, sabo gari bangla thai. Obviously, tax no na, without tax na. Tabo YouTube o je legal, mane eligible wngnai rogo, earn khainai rogo, American. Phaidi hingkhe chwng slogan rok kisa rilaiano. Selai ma hai tongkha. Indian tax ma khlai. Sanja sarik joraba kisa kwchang sre sre bung tongkha. Joto warriors rok slogan rina bagwi joto toyar tongbai. Joto toyar tongbai. Bubagra! ki! Bubagra ki! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Tiprasa dopha ayuk lokthung! Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung! Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Tiprasa dopha ayuk lokthung! Tiprasa dopha ayuk lokthung! Tiprasa dopha ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung! Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung! Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung! Kokborok sanai ayuk lokthung! Kokborok sanai ayuk lokthung! Kokborok sanai ayuk lokthung! Tiprasa dopha ayuk lokthung! Tiprasa dopha ayuk lokthung! Bubagra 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 ayuk lokthung! Constitutional solution maya chwng yakarya! Constitutional solution maya chwng yakarya! Sangbidhanik adhikar maya chwng yakarya! Chini mathai marwnai! Chini mathai marwnai! Sangbidhanik adhikar maya chwng yakarya! Chini mathai marwnai! Yakka choba cholinai! Yakka choba cholinai! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra dopha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Muya chanai ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Kokborok sanai ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Sangbidhanik adhikar maya chwng yakarya! Tinini o chaya nungya chobao dole dole phaibai de! Tiprasano mwthangna bagwi tinini o chaya nungya chobao dole dole phaibai de! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Sangbidhanik adhikar maya chini o choba yakarya! Yakarya, yakarya! Sangbidhanik adhikar maya chini o choba yakarya! Yakarya, yakarya! Chini choba cholikha! Cholekha, cholekha! Chini choba cholikha! Cholekha, cholekha! Chini mathai marwnai! Marwnai, marwnai! Chini mathai marwnai! Marwnai, marwnai! Chini mathai marwnai! Marwnai, marwnai! Yakka choba cholinai! Cholenai, cholenai! Yakka choba cholikha! Cholekha, cholekha! Yakka choba cholikha! Cholekha, cholekha! Yakka choba cholikha! Cholekha, cholekha! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk. Thangka naikha. Chini bubagra Delhi o thangjak. Nirok jotono siwo. Chakhwi chanai ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Muya chanai chakhwi chanai ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kokborok sanai ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasano mwthangna bagwi tinini o chaya. Chini je manthai maya sak jora. Bubagra chini constitutional solution toboi phaya sak jora chwng o jaga ground o tonglainai. Tei tonglainani bagwi ready. O jaga chini warrior simi ya, chini representative rok bo tongo, chini MLA tongo, MDC tongo, EM tongo, joto block level ni leaders rok tongo, jotono o jaga o kaham khe chwng fight khainani bagwi tiyar wng laijak. Chwng patiently naisilainai. Joto din porjonto chwng chini bubagra, chini next generation ni bagwi constitutional solution toboi phaya sak jora chwng o ground no yakaya. Tini maya hinkhe ulo bo maya wngnai. Tini chini bubagra chini bagwi toboi phai maya hinkhe ulo bo chwng maya wngnai. Haini bagwi chwng bubagrano chwng teibo phan ma rwlainai. Chini bubagra tini swk jora chaya nungya wino bo Delhi o kok salai tongo. salaimani bisingtwi bomo hai result wngkha, chwng khwna sonoini bisingo no chini result chwng manai. Hani bagwi je oro tongnairok bo haino joto kami amchaini lukurok bai kwrwnglaima tongnai. Teibo ready manglainai khwnarogo, teibo kotor gathering khainani bagwi bahairokbo chwng ma uansuklainai. Joto din porjonto chini positive news phaiya sak chwng o jaga ground o tonglainai, tonglaimani nangnai. Jotoni siwi chwng aswk bosor kawi thangkha. India bai merge wngmani tini hani nokphang, hani bubagra, boni nai chini independent country tongmani chwng jotoni siwi. Haiphano ang mwtai muitok khaironi muchungo. Chwng joto siwi omo chini ha hwnwi. Chini ha jug jug no chini bubagra rok bai chwng naikaijagwi aphuru jorao nirok jotoni siwi okra chakra rokni khuktwi nini kailai panda rok chwng chabaya kungbaya khlaiwi maidul bai muidul si konglaiwi tongtholai tongo. Chwng aswk mane a jora rogo chanani nungnani bagwi obab kwrwi. Phiyaba chwng tabok democratic country o India bai merge wngmani yagulo chwng songkha logo wngwi thangmani yagulo twlwk twlwk bikhrani upor bikhra, bikhrani upor bikhra. Omo hai khe ma tongkha. Tini chini bubagra boni chabaya nungbaya don dulotni obab kwrwi. Chwng okra chakra rokni khuktwi khwnao, raja rok hwnkhe sat, sat jonmoni don mai phaikhu. Tabuk thwidi, achaidi, thwidi, achaidi, thwidi, achaidi khe sat jonmo nawi phaiphano chabai maya. Tini chini bubagra gorib Tiprasani bagwi, bigra Tiprasani bagwi, boni chabaya nungbaya sat rajani don, sat jonmoni don tongtwtwi porjonto tini chwng bai ground o hathai kotoro phaiwi choba khaini manangkha. Chwng uansuk thai. Omo hai leader kaham, omo hai maya gwnang leader chini Tiprasa o bo simino. Tini o jora o kwbangma leader rok borokni sak sak no uansugwi, tabokni present no uansugwi, next generation no uansugwi chini bubagra no daily diner por din attack khaiwi tongo. Chwng ma buchinai, chwng ma uansuk lainai, omo hai borok no chwng loge rwwi aswk kwdwngma chini Tiprasa omo hai wngwi thangkha. Oro jaga CPM, Congress, BJP jepha khaidi. Chini o bubagrani demand, chini o bubagrani sanmani, omo Tipra Motha simi hanai haya ble. Chini Songbidanik somadhan ma kha hinkhe, chini Greater Tipraland ma kha hinkhe, o Greater Tipraland o ba Tipra Motha simi di tongnai. Kwbangma Tipra Motha khaya bo tongnai. Greater Tipraland mamani yagulo, constitutional solution mamani yagulo, nwng bo party khainai, aphuru si nwng party khaimano. Tabok nirok naidi. Chini Tripura ni Bidhan Sabha ni sai jona MLA. Especially chini mwkhang solya MLA rok no naidi. Borokni amchaio twma samung khaijaknai tongsi. Romdi Agartala, Udaipur, Dharmanagar. Omo hai elaka o borokni o 70 salo no thumwi wng thangbai ha, lamani bebostha wng ha, nini health facility wngwi thang ha, electricity wngwi thang ha, nini road ni condition kaham wngwi thang ha, education institution bwswk kaham kaham aphuru jora o no. Even Maharaja Bir Bikram ni amolo si school kwbangma je tak sohor o hinkhe khulok kwlangjak. Borokni oro school ni problem kwrwi, health condition, health facility ni kuno problem kwrwi, electricity ni kuno problem kwrwi, twi nungjaknai ni kuno problem kwrwi. Borokni je rang phaimani, borok hinkhe service sector podre pod twma twma khaikha. Phiyaba chini amchaio tabuk phano kami amchaio nungjaknai twi kwrwi, lamani bebostha kwrwi, nini sak hamni bebostha kaham kwrwi. Twmani bagwi hai wngkha, nwng ang chwng aswk bosor romwi chini bubagra hai leader maya wngmani bagwi tini chwng bubagra hai leader mankha. O bubagra hai leader o jodi chwng thansa wngwi, kha baksa wngwi chobano success khai maya hinkhe nwng tei bobishoto omo hai tei manglak. Nini chini bubagra bomo hai leader nirok kisa uansugwi naidi. Agi hinkhe chini TUJS ni neta rok, nini anchalik party ni neta rok Nagaland o sahaijo ma sao, Mizoram o sahaijo ma sao, chwngno help khaidi hinwi. Nini Bodoland o thangwi sahaijo ma sao. Chini neta rok, chwngno chubadi, chwngno chubadi hwnwi. Tabok chini bubagra no si Nagaland ni neta rok chubadi hinma sao, Mizoram ni neta rok chubadi hinma sao. Nini tamo chini Bodoland ni neta rok bubagra no si chini bagwi kok sadi, chwngno chubadi hinma sao. Hingke chini bubagra bomo hai neta, andaja khai naidi. Sudu omo simi ya. World ni joto ni sai civilized nation hinkhe swbago Ingres rok hwnjago. Ek somoyo Ingres rok hinkhe salsi haya hi hwnjago. Joto prithibi o si Ingres ni raj cholio. Twmani bagwi joto ni sai civilized nation ni bagwi no buino sason khaio. O buino sason khainai si chini Maharaj no London no twlangwi speech rogwi khwnaonani bagwi ma twlango. Bomo hai neta. Chwng uansugwi naidi hai si. Omo hai neta no porjonto tabok chini kami amchaio chuak nungwi dendrai chanai rok borok si bubagra no insult khaiwi. Borokni bwswk okat tong sai maya hai si. Tini hani bagwino chini joto warrior chwng chini o choba no continue ma khainai, teibo kotor choba chwng khainani bagwi ready ma wngnai. Chini bwsa busukni generation haphar kwthak, lama kwrwi, buini bwsarok hinkhe lekha kwrwngma kwrwngma porinani sujuk mamani bagwi wngwi thango. Chwng khe kami amchaio, chini ADC amchaio school 1632 ta school tongo. Belai condition haya, chwng ADC chalok tongphano ma sao. Agini ADC chaloknai rok khe ADC o sikha bebosta kaham nwng tongwi sao. Raijo o bo sorkar, oro bo sorkar hwnwi. Chwng sao, ang oro ADC ni CM o tongphano, chini EM rok tongphano, chwng sao 1.35 crore, mane 1 koti 35 lokho si education ni bagwi chini ADC o roho. Aswk 1632 ta school naikani khainani bagwi, kaham khainani bagwi aswk rang bai bahai khe kuloknai. Tini kaisa school maintenance khaini khe 2 lakh, 3 lakh nango. Tabokni school ni condition naidi. Janala tongkhe dogar kwrwi, dogar tongkhe bench kwrwi, bench tongkhe latrine kwrwi. Mid day meal kaham khe charwjakya. Chini chwrairokno omo hai khe bonchito khaiwi tongo. Chwng omo hai kok sa hwnkhe ugrobadi hwnjago. Chwng omo hai kok sa hwnkhe atongbadi hwnjago. Chwng omo hai sa hwnkhe communal hwnjago. Chwng chini odhikar ni kok sa khe sampradayik hwnjago. Chwng sampradayik ni kok saya. Chwng chini odhikar no si sao, bini odhikar no sei nanani bagwi saya. Agartala ni school kaham kaham bondo khaiwi hathai kotor rok phaidi hi chwng saya. Agartala ni school kaham hai khe chini hathai kotor rok bo rok phaidi. Bono si chwng sao. Tini Agartala ni hospital kaham kaham no bondo khaiwi hathai kotor rok phaidi hi chwng saya. Chini oro bo sak ham bebosta kaham wngnai. O kok si sao. Tini hani bagwi ni chini bagwi songbidanik odhikar nango. Tini ADC o kwbangma phatani borok rok borokni industrial project khainani bagwi phaio. Jaga sa phaio. Solar plant project khainai. Nini tamo sinai rubber no twiwi kaisa oroni o industries khai phainai. Chwngno jaga sa phaio. Chwng jaga roi maya, chini thani land rights kwrwi. 95% Tiprasani nokthaini bumung kwrwi. Chwng roi maya. State government bo chwngno roya. Airtel. Bon pata rojak kha. Airtel no. Khata bai simi swijak kha. Boi simi rowi. Demarcation khaijak kwrwi. Omo hai khe chwngno landslide toyani bagwi baireni gwnang gwnang industrial rok oro phaiwi borokni industrial setup khainani bagwi jaga san phaikhe chwng roi maya. Chini oroni maximum revenue forest ni bosoro 1500 koti rang mao minimum. Tripura ni sorkar, forest department, oroni o bolong, bolongni watwi phaiphuru hwnkhe lama gana gini buphang baio. O buphang baimano porjonto borok phalwi rang nao. Forest ni hoite tax nao. O tax namani rang. Omo to forest mane tamba ADC bising mang se. General area o bo jaga forest department ni forest area tong. Kono jaga kwrwi. Chini ADC amchaio mangsi forest, kintu forest ni rights no rojaya. 1500 koti taka ni upor bosoro jodi borok tax collection khaio hinkhe, chini oroni buphang no phalwi, chini oroni buphang phalnai rok no tax nawi borok twlang thango. Twlang thangwi chwng bono masa phiyo, chwngno tax rodi hi, forest ni tax rodi hinwi. Hingke chwng bo jaga ma tongkha, chini ha o tongwi, chwngno ADC rokha, Sixth Schedule rokha, Sixth Schedule romani yagulo bo chwngno omo hai nangmani power rokno roya. Rubber, jotoni sei tax collection kwbang tabok Tripura o rubber. Ar rubber production 83% ADC area ni production wngo. O 83% ni rubber ni tax mamani kom se kom 2000 koti bosoro. Chwng khoksla maya. Hani bagwi chini bubagra constitutional solution hwnwi ma sao. Tini chwng jotono kha kwrak khe, kha baksa khe chini bubagrani twi dulmang bai chini chobano chwng teibo kwrak khe ma tongrwnai, discipline maintain ma khainai. Chwng o jagao tonglaimani jate bui bai mane Tipra Mothani borok rok indiscipline omo hai rok hwnjai na twi bono bo chwng ma uansuknai, karon chwng kaisa movement ni ground o tongo. Tini movement ni ground o tongwi indiscipline hai khe bubagrani mwkhangno chwng haya khaimani kwlainai. Hani bangni bubagrani jara warriors tongnai rok, nirok jotono uansuk di, chwng bubagrani mwkhangno jate haya wngya na twi bono ma uansuk lainai. Teibo kwbangma chini problem tongo. Problem ni upor problem, problem ni upor problem. Chini problem no chwng sasini sawi chwng hopung pha sai lai mano. Tini bubagra boni sak bai thai chaya nungya wngmani chwng nugwi tongo. Phiyaba chwng ma uansuknai teibo bo twmani bagwi chaya nungya khlaiwi o jagao omo hai khe fight khainani nangkha. Chwng oro joto buchijak, joto sijak, hai phano chini responsibility tongo, kami amchaini lukurokno chwng o jinisno ma buchirwnai, o jinisno sawi ma khwna rwnai. Tini chwng tabokni jorao chwng movement khaiwi chini odhikarno maya hinkhe chwng bomo hai obosthao chini bwsarok, chini Maharaja bar bar sao, chini period to paiha, chini time to paiha, nini bwsa busuni bangsi uansuk di hai hwnwi bar bar chini bubagra sao. Chwng chini bwsa busukni generation no secure khai ma kwlangnai. Tini Agartala o porini thangwi bo kami amchaini rang gwnang phano wngthwng, Agartala o Udaipur o porinani thangwi bo chini Tiprasa rok norok nugo, toktharjakmani nugo, butharjakmani nugo, rape khaijakmani nugo, kuno justice kwrwi. Tiprasani uporo jodi kuno otyachar oinai khaijak hinkhe tabuk sujora o state o kuno justice kwrwi. Tini o justice twmani kwrwi wng chini ha o tongtwtwi. Chwng tabuk sao chini ha, chini ha, chini ha. Chini ha o si borok chwngno sason khaiwi aswk kwdwk. Omo hai khe tong tongkha. Tai sino ang sakha. Buini odhikar no chwng seya. Chwngno bo chini odhikar rwdi. Omo se chini bubagrani nahormung. Borokni odhikar borok manthwng. Chini odhikar chwng mani nangnai. Odhikar jotoni bangwi, Bharat borshoni joto nagorikni bangwi soman wngni nangnai. Tini chwng songkhalogu wng thangkha. Songkhalogu hwnwi vote bank kwrwi hwnwi chwngno cherya hai de. Chini Tiprasa neta jara BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, borok bo buchini nango. Tini permanent post ya, post position. Nini dopha bai nwng goddari khai hai hinkhe nwng bo manjani salsa hai chi. Nini bwsa o bo manjani salsa. Tini nwng position o tongwi mano, nini bwsa o position o phaiya. O position o phaiya, kintu nini bwsani secure phainai hinkhe chini songbidhanik somadhan wngnani nango o ha o. Tai swngo ang sakha, chini kami amchaio kwbangma samung tangjanai tongo. Na borok khaio, na chwngno khaironi rwo. Na borok khaimao, na chwngno khaironi rwo. Bwswk lachima swngsa, bwswk uanama swngsa. Chwng chini kokno bo aikhor bai swinai, bo porjonto chwngno odhikar rwliya. Simple matter si bo. Chwngno kok banglai rwi tongo. Devanagari phu, Bangla phu. Je pha aikhor phaiba swithwng, nirok swilai sidi, nirok salai sidi, se hon nango. Wanjwirok to chini kokborok saya. Wanjwirok to chini kokborok suya. Bono porjonto chwngno basa commission ni upor basa commission, basa commission ni upor basa commission khawi chini generation no, porinai rok no lama kasui tongo. Tini chini porinai rok script no twiwi borok porikha fail wngwi thangkha hinkhe swba dai ba. Chini generation nosto khai rwkha. Tini chini porinai rok ulo officer wngnai, engineer wngnai, doctor wngnai. Bono si madhyamik 12 no phre si kasui rwoni porikolpona. Je porinai aphuru ni simi se borokno omo hai khe porikolpona khaiwi lama kasoni. Technical lama twi chwngno hinkhe jekunu chini odhikar no rwya wngo. Tini national highway kotor kotor swnai tongo, state highway kotor kotor swnao. O swnam phro kwbangma nokthai rok rwgwi najago chini Tiprasa hinkhe maya. Gas pipeline bodai hwnwi ayang North Tripura ni simi waisa South jora twlangwi tongo. Chwngno hwnkhe jomin patta nai, nini porcha nai hwnwi chwngno khe compensation rwya. Borokno hwnkhe four times compensation rwo. Je jaga tabo hathai kotoro 10 lakh hwnkhe four times 40 lakh. Omo hai khe rwo chwng khe oroni hathai kotoro chini jaga bumung kwrwi. Chwngno hwnkhe rwliya. Technical ni point bai chwngno deprive khaiwi borok bwswk kwdwk lai phaikha. Tini bo chwng maya kho. Hani bagwi chwng jordar andolon ma khainai. Chini bubagra tongsak chwng bahai khe chobano teibo kwthang tongrwui chini songbidhanik odhikar manai omo chwng ready ma tongnai choba khainani bagwi. Ang tei kok kwbang saliya, jotono hor kaham, kaham khe jotono tonglai bainai. Chini movement ni bagwi teibo chwng ready, mentally prepare wngwi ma tonglainai. Aswkno swng bubagra ayuk lok thung, jotono hambai. Belai belai kheno hambai, chini Honorable Chief Executive Member, chini Sir Purno Chandra Jamatia no, chini kwcharo nangkukmani kok sai khwnarwma bagwi. Phaidi hinkhe chwng tabuk rwchapmungni hapharo thanglainai. Chini Shobha Debbarmani group, Shobha Debbarmani group borokno ang koinai, borokni je rwchapmung tongmano present khaina bagwi. Hi, borok nai tongmani na. Mike soro se. O, rokoi tongnai rongo. Ama sasi phaijak oro. Ha? Ang no kono sono koi mama to. Ang no haro se. Ama song do tong aro. Si para poro. Tha thaya ko. So thunai jata. Gongori kaisa. Hai, ulta silo. Hai, debra silo, hai. Bike choli tongla kha, speed. Ne. Chauta. Ha? Lamsogo muktwng twimai tongnai khapangni mare kiching song. Chwng tabuk oro hatai kotoro norokno kwthang awaimung phunugwi tongo. Norok nainai tabuk horo phano borok kwbangma oro tong tonglaio. Tabuk hinkhe joigo kwlaima, joigo khlaima thaio. Oi. Belai belai khe hambai, belai khnathok khe rwchabwi rwkha chini TWF ni meeting choli tongnai chini buma bodol song. Hai khe chwng tabuk haino hai kok khwnalaima bwkhak thanglainai. Tabuk ang koinai chini TTAADC haphangni Honorable Executive Member totha Tribal Welfare Department tei sak hamkraino naikolwi tongnai chini borok gwnang Da Kamal Koloino. Hai khe chwng tabuk bini khuktwi kok khwnalai nainai. Joto kura kurio tongnai rokno ang koinai. Chini warrior dara phainai rokno yang montobyo saka phaina bagwi. Chini oro polythene bojak tongo, sari bo rijak, oro jotono kuthum lai achuk lai kha, kuthum tum khai achuk lai tongmano. Pal hwnkhe se pal, jotono kuthum khe achuk lai khe teisa tum tum khe hima tongo, hai bagwi no koinai, montobyo saka phai achuk lai bagwi. Tobjan tiring tiring wng bai bo last o. Tamo tiring tiring wng wng. Obo tabuk ya. Tori rom tori. Moda. Lightning picture. Tori. Hambai. Chini Honorable MDC, Amphayung Sasan Koloino, emba miya meeting o education, tini bo education borok kwbang phano chwng tongmani ya ba. Panda pai sokro laio birok na hai. MLA rok bo haino borok ni coordination, salsa ni coordination rok bai coordination rok na. Kisa se dak mara. Mo. Reflection. Are, mo, mo, sagana. Kaisa kok ni bagwi no tini nasinglai tongo constitutional solution. Bubagra chini 100% biswas, Bubagra chini bagwi in writing constitution solution tubui phainai. Tomung no chwngno constitution solution, constitutional solution riya hwnkhe Bubagra chwng bai haino hai phaiwi oro achugwi thwiya sak Tiprasarokni bagwi manya sak choba khai phinai hinwi o airport o thangphuru chwngno sai kalango. Norok moncho ta yakardi, hathai kotor ta yakardi. Hai hwnwi sama bai chini siklarok tabuk jotono oro miyani simi, okhilini simi hortham horbrwi kakha je thunairok oro tongwi na oro kaham khe twini bebosta, na khithaini bebosta, swtwi nokni bebosta, obo hai kheno chwng tonglai tonglai jago. Takhuk tei bukhuk song, what is constitutional solution? Songbidanik somadhan, permanent solution tamo? Tini bo chini ADC ni odhibeshon chini Honorable MDC Ganesh Debbarma kaisa motion tubukha, Tiprasa rokni bagwi constitutional solution nango hwnwi chini ADC ni odhibeshon. Chwng abono twiwi jotono kok salaikha. Tamni bagwi Tiprasa rokni constitution solution nang, constitutional solution nang. Abo chwng salaikha. Hingke norok chwng kok salaimani abo live bo wngliya, direct live bo phailiya ba media rogo norok kisa kisu ongso hoito norok nuknai. Phiyaba tini kisu chwng ang je ang saimansa aboni kisa norokno ang oro chwng achuklai tongmani, Bubagra sanwi tongmani Greater Tipraland, Constitution Solution, Separate State, oboni kok kisa ang highlight khe sanani chatiyoknai. Tini bo Honorable MDC Bidyut Debbarma Andhra Sabha thai kannai, chwngno proshno khaio, ang jokhon alochona khaio, Aphuru proshno khaio Greater Tipraland, Constitution solution, norokni area biyangtwi Greater Tipraland hinwi swngo. Chwng jebhabe proshnoni uttor rwkha, aboni pore hinkhe birodhi dolni BJP ni MDC rok porjonto se abo paithago khe ma gosekha, kaisa jaga le problem wngwi tongo phaidi, abo le solve ma khlai sinai. Borok gose ma thangkha, chwng ADC ni budget taklai 1400 koti taka. Chwng 1454 koti taka chwng je budget khaimano, borok, mane, borokni basoni se borok abo gose ma paiso nango hai hwnwi. Bibhinno issue no twi chwng tini kok salaikha. Tabok hingkha khe constitution solution o tamo tong? Chwng tamoni bagwi constitution solution Greater Tipraland, Tipraland sanba? Constitution, Songbidhan, Songbidhan chwngno rwkha, Songbidhan wngmani pore Constitutional, Constituent Assembly wngkha, tini bo ang o kokno sao. Prai 1 bosor hai romwi indigenous hwnjaknai, tribal hwnjaknai, hani bwsa hwnjaknai, borokni right no narwknani bagwi, borokni odhikar no narwknani bagwi tamo tamo probidan, tamo tamo manwi narwgwi man o songbidano. Abo kok chaplaikha, kok salaikha. Phiya British ni critics rok boi tong chini thani. British ni critics rok kintu saiklang thangkha. Bharat ni Songbidan wngkha, Bharat ni Songbidan, o Songbidano indigenous people, tribal people rokni right no khatijaknani hai chwng le nukya. Chwng tei oro Bharat borshoni borok rokno silai bai kogwi jail o dai buna nangliya. O borokni Songbidan no, borokni Songbidan no o indigenous chaya chukya rokno borok deprive khainai. Ang o kok samani karon wngkha hai, teibo critics tongo. Je Constituent Assembly rogo jara kok narwknai rok, borok saka, ei je Songbidan je bisoi narwkjakha, obo kola pata se. Asole obo hani bwsarokni bagwi implement wnglak, obo mwnak khe se phainai. A kok tini kwbwi, bahai khe kwbwi hwnmani, Bharat, ang ani bason rogo, Jonosabha rogo kwbangma jagano ang ma saka. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwiphuru, chini Maharani Kanchan Prabha Devi, bono Bharat borsho, Bharat aphuru sadinota wngmani kutung kutung. Chwngno phai, chini Maharani no phai saphaikha. E Tripura ni jonogon, e Maharani, e Tiprasarok, Sardar Vallabhbhai Patel, aphuruni Home Minister. Sardar Vallabhbhai Patel phai saphaikha tamo hwnwi, norok sadin Tripura tongmani, norok phaidi, Hindustan bai phaidi, Bharat bai phaidi, Bharat bai phaikha hwnkhe, India bai phaikha hwnkhe, nokni culture chwng nainai, nokni sanskriti, nokni ha, norokni manthai, norokni bhashano chwng khatinai, songrokhon khainai, norokno man rinai, hwnwi chwngno gosewi se accession, instrument of accession merger agreement no Kanchan Prabha Devi do hai khe ba, hai hwnwi Kanchan Prabha Devi soi rwui chwng aro hapmani. Aboni pore kwbangma history phaikha, norok jotono sai mano. Aboni pore chini oro kwbangma andolon wngkha. Assam o aphuru Sixth Schedule wngkha. Chini oro bahaino Sixth Schedule ma rinai, oro bahaino Sosto Toposil ma rinai hwnwi andolon khaikha. Chini Shyama Charan Tripura song, Nogendra Jamatia song, Drau Kumar Reang song, Debobroto Koloi song, chini BK Rangkhol sir song. O hai khe kwbangma andolon khaimani bisingo chini bukhuk song norok kwbangmani khugo khna khna Indira Gandhi no thangwi yakongo kwbagwi kabwi kok Hindi maya phano muktwi bai kungtwi bai khai yakongo kwbagwi appointment porjonto se rijakya aphuru Congress rok bai appointment rijakya. Indira Gandhi kaisa sobha o ongkharnai hinwi thang phuru se waisa bai lama o hara khura khai yakongo kwbagwi kablaiwi Tripura ni dukho durdosa ni kok borok bai salaimani pore ulo ang borokni khugo khnanai hinwi ringwi Indira Gandhi khnamani yagulo se aphuru porjonto se রক্ত ঝরবে, ADC হতে দেব না, Sixth Schedule হতে দেব না hinwi aphuru bwswk kasojakha chwngno. Phiya Indira Gandhi domok riwi, Rajya Sarkar no domok riwi aphuru Sixth Schedule ma wngkha, Sixth Schedule implement khaikha. Sixth Schedule implement khai phuru phano khaimani pore bo o Sixth Schedule tabuk sujra tini sujra o Sixth Schedule o ADC hwnjaknai bo neglect. Bo khitarjak, boni hamkrai kwrwi, boni manthai kwrwi, boni right kwrwi, boni kichu si kwrwi o ADC o. Obo hai khe tonikha. Kichu kwrwi. Tabuk chini ADC ni bisingo chwng ADC area, ADC area hinwi tongo. Ta sini chini Honorable EM saheb, CM saheb salangkha. Jotoni se chini nangkukmani khe land right. O ha chini wngna nangnai. Bui segwi maya wngna nangnai. Kusung kusung porompora chini o ha chini Tiprasa rok wngna nangnai. Abo international law, abo nini Sixth Schedule, abo constitution, Constituent Assembly o bahini debate wngkha abono twiwi. Land, hatai hapong bolong khe inherent right, jonmo sutre odhikar Tiprasa rokni. Tabuk o bolong rok saboni sale, o bolong rokno tamo khai rikha forest, reserve forest, PF, RF phaiwi Tiprasa rok age kusung kusung tongwi phaimani, age kusung kusung huk khai chalaimani. Tamhin nok kurijak, nok dok, nok chalaijak, nok dok rok khe chwng chini achu achu song tong phailaimani. Abo si tabuk khe forest. Abo si tabuk khe nok sik phalka hingke 16 taka tax najago chini Tiprasa rok. O nijini huk khai chamani nok sik phalwi chama se 16 taka tax nao. Chwng huk khaimani chini jagani buphang phalka hingke chwngno tax nao. Hacheng tisai phalka hingke hacheng nao, hachengni tax nao. O bai khe chwngno raida twi ain khaui chwngno swklwgwi rikha, chini manthai right no chwngno manliya khai rikha. Chwng tei bwswk kha hamsina ba? Ayang nani phainai rok tabukbo phai tongo, tinibo phai tongo, chakya khe phai tongo. Ayang nani phainai rokno tinino bondo ma khainai, tinino, tinini simi bondo khaiya hwnkhe chwng tini oro mai chai thini thwngya koble chwng. Chwng sao chini odhikar. Chwng thangnani, chwng kusung kusung thangwi thangnani chini odhikar no chwngno rwdi. Hingke o odhikar tamo? O odhikar ki ADC o 10,000 koti budget rima bai chwng wngnai? Wngya. O odhikar 2.5 lakh khe nok kendro sorkar phano rajyo sorkar nok tangwi rima bai odhikar surokshit wngya. A nok tong rima bai, a nok lama manma bai, a nok school manma bai chini odhikar surokshit wngya. Aboni bagwino songbidhan no songshodhon khainani nangnai. Aboni bagwino chwng sano constitutional solution, constitution o je je raida tong, constitution tamo raida tong? Article 2, 3 o raida tong. Kuno rajyoni borok rok swklwkjakte, swklwkjakte, bigra wngte wngte, chaimaya wngte wngte, borok tongwi tongmani jagano chwng o sorkar bai tongwi maya, alaida chwng saitto sason khainai, alada khe chwng nijini nijino hamsai tisanai. Aboni bagwi probidhan tongo, Article 2 and 3 o. Phirang kwrwi mungsa kwrwi chini ADC area o 70 bosor kamani poribo. Wow. Tamni bagwi? Tamni bagwi chini aro khe aswk kwbangma samung wngya? Yang hwnkhe aswk kwbangma samung wngwi twi bo haino tabuk buini amchaio wngwi naidi, khetoni mai se waithang waitham buru turu borlai tongo. Chini ADC amchaio hwnkhe kheto twi kwrwi, nwngjaknai twi kwrwi, lama kwrwi, nini sanitation kwrwi. Oborok wngkha discrimination, discrimination. Jokhon chini oroni sijak nukjak rok 80 sonni age i Tiprasa rok thinang le kwmanai kha. Tiprasa rok tei oro thangwi manglak kha. Ayangni borokno tei kasoi manglak kha. Power borokni aro thangkha. Ain borokni aro thangkha. Police borokni aro thangkha. Fake encounter khai police rok chini Tiprasa al chuainai rokno kok kha. Chini fire service ni borok rokno lama kwcharo no bui butharkha, bwrwi rokno bui romphre kha, chini satro rokno Madhobari o kok kha, uskango hwnkhe police khoroksa 12 tarikh ni hwnkhe chini Tiprasa student rok manthaino twiwi Kokborok ni bagwi chini thongmano borok tamo ugroponthi haikhe saui tongkha chwngno ugroponthi hino. Tai sal bwswk, tai bwswk wngjaknai khonwi. Tai wai bwswk butharjaknai khonwi. O lamano constitutional solution nango chwng. Bubagra tini, bubagra, bubagra, jotono sao bubagra, kabo, kabo. Bubagra ni norok muktwi si nugo. Bubagra ni bising, khagra bising ni kamani norok nukya kho. Kichu kwrwi boni tamo, boni bobisot kichu kwrwi, bobisot wngkha chwng. Chini Tiprasa rokno dorkar do tong borok chai thinani. Dorkar do tong borok. Bono miya bo hwnwi tongo. Okhri bo sai tongo chini bubagrano. Kok hamya hamya bai khuk sikra sikra thwi khe thwi si thung si khe thung. O Reboti Tripura MP. Patal Kanya Jamatia timeline ridi bo swbai Tiprasa rokno phiyoknai. Bubagrani swkang ang thwinai tini no norok jodi, i khali jodi nwng timeline rima khe Tiprasa rokno phiyoknai, Tiprasa rokno solution rinai hwnkhe ang tini oro station kotor soi thwinai, tomono nwng timeline rima hwnkhe bo somoyo Tiprasa rokni constitution solution wngnai. Rijima Tiprasa rokni future no surakshito khainani timeline ridi. Rimaya. Bubagrano hamya sai tongo. Ang kaisino je kok sana naimani. Aboni bagwi thamchi phailaio. Aboni bagwi tong phalaio. Aboni bagwi silai romo. Chini BK sir song silai romkha. Kogwi butharkha. Chini BK sir song TNV wngwi. TNV wngmani somoyo Bharat Sarkar saka, tamo hwnwi phaidi solution o phailai sinai. Solution o phailai sinai, silai yakarwi phaisidi. Silai yakarwi phaikhe khe kok salai sinai. Sanbidhanik solution bahai khe wngnai. Aphuru tamo kok rimani? TNV ni chukti tamo tong, muitu do tong bai norok. Jotoni main chukti tongmani no TNV ni chukti o. Indira Mojib chukti, tapok di. Indira Mojib chukti tamo? Bangladesh ni 71 ni swkang je ayang tokma kosom ni bwsa, chwngni mwkhang solya phainai rokno. 71 ni age phainai rokno haino hai Mujibur Rahman Bangladesh o tlangwi thang phirnai hwnwi Rajiv Gandhi bai Mujibur Rahman gose laijak. Chwng chini TNV rok, chini o Bijay Rangkhol sir song rok bar bar implement khaidi a chukti no. Bharat Sarkar bai se chukti wng de. Implement wng tong kha. Nwng to naitukjak kha, khorokbo swk oro ayang nani phainai rok tong hwnwi. Naitukjak ya. Implement khaijak ya. Sabo violation khai, sabo silai tinani baidho khai. Haino hai, o TNV ni chukti bastobayan khaijak ya, ayang khe, ayang ni borok phairwk, phairwk, ayang ni borok phairwk, phairwk. Haino hai wng khua ATTF, haino hai wng khua NLFT, ATTF bai haino hai chukti wng khua, ATTF bai chukti ni somoi bo haino. O 71 sonni swkang phainai ayang nani toksa kosom rokno kaisa rohor phinani a chukti tongo. Abo bahai implement khaijakya. Duibar historical chwngno oko khaikha. Chwngno deny khaikha. Haino hai, o hatai kotoro IPFT ni norok jotono hatai kotoro ang haino 10 din tong thangkha. Hor kuthuk oro lama kasolaimani. Lama kasolai phuru haino bukhuk bai chini Tiprasarok bwkha kaham aphuru bo. Bukhuk bai gosekha i norokno constitution solution rwnai. Norokno ain babe norokni tamo ang kaisa committee khai, modality committee ni khna khna norok. IPFT ni jora modality, modality belai khe import, mane popular word wng thangkha. A modality committee khaka. A modality committee ni aaj porjonto se kaisa report tikhlaijakya. Borok nwng phona dona hinwi committee le khaka. Hingke obo tamoni bagwi Tiprasarokno aswk thwngkha? O proshno nini thani tabuk twnwkha. Chwng khe sir kwthwng Tiprasarok. Khasina rwngya, wanana rwngya. Tini Tiprasa satrorokno, studentrokno ugroponthi hwnwi samani. Abo Meghalaya wng naigra thwngna tabuk tamo. Abo Manipur wng naigra thwng. Abo Arunachal Pradesh wng kha khe tini sara Tripura hor chwng tamo hor. Chwng khe kha nangnai siya kho. Politics wngkho chwng bai chwng, chwng khe. Aboni bagwino kha sao. Aboni bagwino bubagra kabo. Thansa wngdi. O thansani ortho o jaga chwng bar bar proman mano. Bar bar proman mano chwng bar bar. Land hani odhikar kwrwi chini thani. Chwng tini budget pesh khaikha. 1454 koti takani chwng budget pesh khaimani. O budget, ADC no budget chwng pass khaimano, borok abono tamo khai, aborok borok mone khai abo khe lapata. Bisi sapano chini ADC ni budget agi CPM ni jora bo hai, age o IPFT rok thamani jora bo hai. ADC joto budget khayo, a ADC ni budget no nai kokhono rajyo sorkar takai ni suano ADC no borok samno se budget. Kokhono abanya, borok ni mafik, are, eto taka diya to, cholle cholse na, cholle cholse. Eto taka diya to. Hai khemang rwte, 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 chini oro, chini ADC o, chwng kichu si maya. Je semano rang bo semani 672 koti taka chwng richinai, chwng 1100 koti taka semano budget rohor rajyo sorkar no. 1100 koti taka budget rohorma se borok gosai nangkha, borokni mote khai borok gosai nangkha, 672 koti chwng richinai, 672 koti ni se, ito tabo last financial year ma, tai 154 koti taka chwngno rang rohorya. O bahai khe mang rohorya, rohorya, rohorya khai kwbangma chwngno deprive khaini, chwngno samung tangnani mungsa riya. Othocho rajyo sorkarni staff chini chwng nangwi ADC prosason chaloknani je staff nango, chwng ri tonga, chwng mana horo. Tini bo chwng alochona khaikha, ADC o 1 lakh takani samungno khlainani bagwi 1 koti takani borokno beton ma rwo chwng, 1 koti taka thango beton rwnani. Samung tangma khe 1 lakh takani samung tanglaio. Kormochari bangma khe 1 koti takani beton ma rwo. O bahai khe se o state ni staff rok rohorwi chwngno supungwi tongwi kha takhuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwino o rang bahai khe phainai. Norok, oi, sabke saath, sabke bikas, sabke prayas, tam tam rok rok. O tini bo chwng chini odhibeshon o kok swngkha. O rang bahai khe phainai. Sadi birodhi dolo neta rok rang bahai khe phainai. Direct fund ADC o bahai khe phainai. Direct fund haino phaiya. Norokni TTC, Territorial Council bai ADC o direct rang phaiya. Ang saka autonomous state wngna nangnai, 244A autonomous state ni status wngya khe Bharat ni constitution o. nini obo hai autonomous body no direct rang ri maya, direct rang ni power ri maya. Aboni bagwi no constitution no amendment khaiwi ADC ni bagwi, Sixth Schedule ni bagwi, special reference to Tripura ni bagwi 244A constitution amendment khaiya hwnkhe chini oro direct fund ri maya. Ega abo borok klai constitution solution de klai klaiya. Klai khe constitution solution bujiya. Chini borok rok bo jaga constitution solution nang. TDC manai mo tong kholai tongo. Tini ang saka chini o birodhi ni MDC, Rajyapal ni mononito MDC rok tamo sa tini CM no. Norok MDC rok hwnkhe jotono 25 lakh, 25 lakh khe MDC development fund twlang thangkha. Chwng oro Rajyapal ni MDC rok khe tamni maya, obo Rajyapal no obomanona khlaima khlaio, Rajyapal no, Rajyapal ni mononito sodosyo rok no khe manhani khlaikha norok. Chwng saka Rajyapal khe ADC no manhani khlaiya da? Bahai khe khai? Rajyapal bo jono manhani khaikha. 2020, 20 March, ba, Tripura ni Bidhan Sabha o bill pass wngkha kaisa. A bill noita doptor, including joto block chini ADC no yapharwi rinani, forest no yapharwi rinani, education no yapharwi rinani, DWS yapharwi rinani, electricity department no yapharwi rinani, aboni bill pass khaikha Bidhan Sabha o. Chwng chongmani Bidhan Sabha o bill pass wngkha hwnkhe Rajyapal soi khe ADC ba bo swbang khable. Haiya kho. Bill pass wngkha Bidhan Sabha o. Rajyapal soi rikha, "I am pleased to assign the aforesaid empowerment." Chini or ADC no, borok no Rajya Sarkar yapharwi rwna wngthun, borok empower wngthun hwnwi already Rajyapal soi rijak. Gazette notification o ongkhorjak. Rajpotro hwno gazette notification hwnkhe. Gazette notification o ongkhorjak, Rajyapal assent khaijak, abo se 2024, 24 bosor, tabok phano department chwngno yapharwi riya. Riya tabok phano chwng autonomous power maya. Tamoni bagwi maya? O ADC hamwi ta manthung, Tiprasa rok kaham ta tongthung, ta ma chathung, kaham ta tongthung, implement khaima ta manthung, lama kaham khai ta manthung, twi ta manthung, aboni bagwino borok chwngno empower riya. 24 bosor kwchajak Rajyapal norok chwng swkango malai phuru Rajyapal no bo ang kok saka, ADC phai phuru ang bo kok saka. Naidi chwng bahai khe deny khaijak tong. Tamo norok wansok sidi. Rajyapal soi khaimani pore se implement khaijak ya hwnkhe sabono saboni thani thangkhe tai manwi sinai. Tripura o to tai sanalai jaga kwrwi kha. Aboni bagwino Maharaja sao, "You, the central government, you are the father of the state. You are the father of the nation. You have to decide whether our right is protected or not. True, that's why you have to protect our right and you have to implement the constitution solution to the people of Tiprasa, of Tripura." Aboni bagwi bubagra, bubagra chini se teibo swkang. Oborokno teibo bo ADC o bo MDC o ya sani swkangno bo onek su, bo onek saimani takhuk te. Haino bo chwngno chabwi, chwngno twi dului, thansa, thansa, thansa. Tei bwswk thansa wng sinai, thansa tang thang le. Hwnbai bebaksa. O thansa, tini bo thansa wngya khe, sokrai ta thang ni Pradyut bai hwnwi salai tong. Khna kwrwi nono. Bo bai de thangnai chwng. Debraj bai se. Ta thang ni sai tong khe tabuk bo de tubui mane. Yagra tini. Sara bekhajak Tripura o. Bangladeshi go back. Biplab Deb Bangladeshi ni sanai sabo. Patal Kanya ni sakha ble. He? Tabuk khe bono BJP o chobwi tongmani karon tamo? Je sanai, rang rinai, nwng ta sasidi buku bondo. Buku bondo tabuk. Ani kok hingke hai takhuk tei bukhuk song. Chwng obo wngkha last moncho. This is the last stage. Chini thani obo wngkha last moncho. Unless and until the written constitution solution is not given to the Maharaja, we will remain in the death. Bubagrani swkang chwng thwinai. Bubagrani swkang chwng thwinai. We will remain in the, all the stage. Yakarya, stage yakarya. Hor nangnai sara Tripura. BJP ni khai tongnairok. Tabukbo bubagrano setai tongnairok. Nogo tongwi narok. Tongma tongwi tongle. Tei bono kaham tongnani ya. Bubagra jodi kichu wngkha hwnkhe, nai rinai kichu. Bubagra jodi kichu wngkha hwnkhe, Bubagrani kunu kichu wngkha hwnkhe kebono chwng yakarnai. Chwngbo thwinai, jotono twi butharnai, jotono kwbai thangnai takhuk tei bukhuk song. Phiyaba chwng constitution solution nango. Kaham tonglainani hinkhe constitution solution nango. Hamlai tonglainani hinkhe baksa ma chao. Jotono sari kaham. Tini bai chwng o jagao hor thangka naikha. Chini bubagra Delhi o thangjak. Nirok jotono sio. Chini Tiprasa rokni adhikar ni bagwi chini bubagra fight khaiwi tongo. Nirok jotono sio. Tini chwng oro joto warriors tongnai rok. Chini je manthai maya sak jora. Bubagra chini constitutional solution toboi phaya sak jora. Chwng o jaga ground o tonglainai. Tei tonglainani bagwi ready. O jaga chini warrior simi ya, chini representative rok bo tongo, chini MLA tongo, MDC tongo, EM tongo, joto block level ni leaders rok tongo. Jotono o jaga o kaham khe chwng fight khainani bagwi tiyar wng laijak. Chwng patiently naisilainai. Joto din porjonto chwng chini bubagra, chini next generation ni bagwi constitutional solution toboi phaya sak jora chwng o ground no yakaya. Tini maya hinkhe ulo bo maya wngnai. Tini chini bubagra chini bagwi toboi phai maya hinkhe ulo bo chwng maya wngnai. Haini bagwi chwng bubagrano chwng teibo phan ma rwlainai. Chini bubagra tini chwng jora chaya nungyawi no bo Delhi o kok salai tongo. Salaimani bisingtwi bomo hai result wngkha chwng khwna sonoini bisingo no chini result chwng manai. Hani bagwi je oro tongnai rok bo haino joto kami amchaini lukurok bai kwrwnglai ma tongnai. Teibo ready manglainai khwna rogo teibo kotor gathering khainani bagwi bahai rokbo chwng ma uansuk lainai. Joto din porjonto chini positive news phaya sak chwng o jaga ground o tonglainai. Tonglaimani nangnai. Jotoni sibo. Chwng aswk bosor kawi thangkha. India bai merge wngmani, tini hani nokphang, hani bubagra, boni nai, chini independent country tongmani, chwng jotoni sio, haiphano ang mwtai muitok khaironi muchugo, chwng joto sio omo chini ha hwnwi, chini ha jug jug no chini bubagra rok bai chwng naikoljagwi, aphuru jorao nirok jotoni sio okra chakra rokni khuktwi nini kailai panda rok chwng chabaya bungbaya khlaiwi Maidul bai muidul si koklaiwi tongtholai tongo. Chwng aswk mane a jora rogo chanani nungnani bagwi obab kwrwi. Phiyaba chwng tabok democratic country o India bai merge wngmani yagulo chwng songkha logo wngwi thangmani yagulo twlwk twlwk bikhrani upor bikhra, bikhrani upor bikhra. Omo hai khe ma tongkha. Tini chini bubagra boni chabaya nungbaya don dulotni obab kwrwi. Chwng okra chakra rokni khuktwi khwnao, raja rok khe sat, sat jonmoni don mai phaikhu. Tabuk thwidi, achaidi, thwidi, achaidi, thwidi, achaidi khe sat jonmo nawi phai phano chabai maya. Tini chini bubagra gorib Tiprasani bagwi, bigra Tiprasani bagwi, boni chabaya nungbaya sat rajani don, sat jonmoni don tongtwtwi porjonto tini chwng bai ground o hathai kotoro phaiwi choba khaini manangkha. Chwng uansuk thai. Omo hai leader kaham, omo hai maya gwnang leader chini Tiprasa o bo simino. Tini o jora o kwbangma leader rok borokni sak sak no uansugwi, tabokni present no uansugwi, next generation no uansugwi chini bubagra no daily diner por din attack khaiwi tongo. Chwng ma buchinai, chwng ma uansuk lainai, omo hai borok no chwng loge rwwi aswk kwdwkma chini Tiprasa omo hai wngwi thangkha. Oro jaga CPM, Congress, BJP jepha khaidi. Chini o bubagrani demand, chini o bubagrani sanmani, omo Tipra Motha simi hanai haya ble. Chini Songbidanik somadhan mankha hinkhe, chini Greater Tipraland mankha hinkhe, o Greater Tipraland o ba Tipra Motha simi de tongnai. Kwbangma Tipra Motha khaya bo tongnai. Greater Tipraland mamani yagulo, constitutional solution mamani yagulo, nwng bo party khainai, aphuru si nwng party khaimani. Tabok nirok naidi. Chini Tripura ni Bidhan Sabha ni sai jona MLA. Especially chini mwkhang solya MLA rok no naidi. Borokni amchaio twma samung khaijaknai tongsi. Romdi Agartala, Udaipur, Dharmanagar. Omo hai elaka o borokni o 70 salo no thungni wng thangbai ha, lamani bebosta wng ha, nini health facility wngwi thang ha, electricity wngwi thang ha, nini road ni condition kaham wngwi thang ha, education institution bwswk kaham kaham aphuru jora o no. Even Maharaja Bir Bikram ni amolo si school kwbangma je tak sohoro hinkhe khulok kwlangjak. Borokni oro school ni problem kwrwi, health condition, health facility ni kuno problem kwrwi, electricity ni kuno problem kwrwi, twi nungjaknai ni kuno problem kwrwi. Borokni je rang phaimani, borok hinkhe service sector podre pod twma twma khaikha. Phiyaba chini amchaio tabuk phano kami amchaio nungjaknai twi kwrwi, lamani bebosta kwrwi, nini sak hamni bebosta kaham kwrwi. Twmani bagwi hai wngkha, nwng ang chwng aswk bosor romwi chini bubagra hai leader maya wngmani bagwi tini chwng bubagra hai leader mankha. O bubagra hai leader o jodi chwng thansa wngwi, kha baksa wngwi chobano success khai maya hinkhe nwng tei bobishoto omo hai tei manglak. Nini chini bubagra bomo hai leader nirok kisa uansugwi naidi. Agi hinkhe chini TUJS ni neta rok, nini anchalik party ni neta rok Nagaland o sahaijo ma sao, Mizoram o sahaijo ma sao, chwngno help khaidi hinwi. Nini Bodoland o thangwi sahaijo ma sao, chini neta rok chwngno chubadi, chwngno chubadi hinwi. Tabok chini bubagra no si Nagaland ni neta rok chubadi hinma sao, Mizoram ni neta rok chubadi hinma sao. Nini tamo chini Bodoland ni neta rok bubagra no si chini bagwi kok sadi, chwngno chubadi hinma sao. Hingke chini bubagra bomo hai neta andaja khai naidi. Sudu omo simi ya. World ni joto ni sai civilized nation hinkhe swbago Ingres rok hwnjago. Ek somoyo Ingres rok hinkhe salsi haya hi hwnjago. Joto prithibi o si Ingres ni raj cholio. Tamani bagwi jotoni sai civilized nation ni bagwi no buino sason khaio. O buino sason khainai si chini Maharaj no London no twlangwi speech rwwi khwnaonani bagwi ma twlango. Bo hai neta. Chwng uansugwi naidi hai si. Omo hai neta no porjonto tabok chini kami amchaio chuak nungwi dendrai chanai rok borok si bubagra no insult khaiwi. Borokni bwswk okat tong sai maya hai si. Tini hani bagwino chini joto warrior chwng chini o choba no continue ma khainai, teibo kotor choba chwng khainani bagwi ready mangnai. Chini bwsa busukni generation. Haphar kwthak, lama kwrwi, buini bwsarok hinkhe lekha kwrwngma kwrwngma porinani sujuk mamani bagwi wngwi thango. Chwng khe kami amchaio, chini ADC amchaio school 1632 ta school tongo. Belai condition haya, chwng ADC chalok tongphano ma sao. Agini ADC chaloknai rok khe ADC o sikha bebostha kaham wng tongwi sao. Raijo o bo sorkar, oro bo sorkar hwnwi. Chwng sao, ang oro ADC ni CM o tongphano, chini EM rok tongphano, chwng sao 1.35 crore, mane 1 koti 35 lokho si education ni bagwi chini ADC o roho. Aswk 1632 ta school naikani khainani bagwi, kaham khainani bagwi aswk rang bai bahai khe kuloknai. Tini kaisa school maintenance khaini khe 2 lakh, 3 lakh nango. Tabokni school ni condition naidi. Janala tongkhe dogar kwrwi, dogar tongkhe bench kwrwi, bench tongkhe latrine kwrwi. Mid day meal kaham khe charwjakya. Chini chwrairokno omo hai khe bonchito khaiwi tongo. Chwng omo hai kok sa hai khe ugrobadi hwnjago. Chwng omo hai kok sa hai khe atongbadi hwnjago. Chwng omo hai sa hai khe communal hwnjago. Chwng chini odhikar ni kok sa khe sampradayik hwnjago. Chwng sampradayik ni kok saya. Chwng chini odhikar no si sao, buini odhikar no seinani bagwi saya. Agartala ni school kaham kaham bondo khaiwi hathai kotor rok phaidi hi chwng saya. Agartala ni school kaham hai khe chini hathai kotor rok bo rok phaidi. Bono si chwng sao. Tini Agartala ni hospital kaham kaham no bondo khaiwi hathai kotor rok phaidi hi chwng saya. Chini oro bo sak ham bebosta kaham mangnai. O kok si sao. Tini hani bagwi ni chini bagwi songbidanik odhikar nango. Tini ADC o kwbangma phatarni borok rok borokni industrial project khainani bagwi phaio. Jaga sa phaio. Solar plant project khainai. Nini tamo sinai rubber no twiwi kaisa oroni o industries khai phainai. Chwngno jaga sa phaio. Chwng jaga roi maya, chini thani land rights kwrwi. 95% Tiprasani nokthaini bumung kwrwi. Chwng roi maya. State government bo chwngno roya. Bon pata rojak kha. Khata bai simi swijak kha. Boi simi rowi. Demarcation khaijak kwrwi. Omo hai khe chwngno land right toyani bagwi baireni gwnang gwnang industrial rok oro phaiwi borokni industrial setup khainani bagwi jaga sa phaikhe chwng roi maya. Chini oroni maximum revenue forest ni bosoro 1500 koti rang mao minimum. Tripura ni sorkar, forest department, oroni o bolong, bolongni watwi phaiphuru hwnkhe lama gana gini buphang baio. O buphang baimano porjonto borok phalwi rang nao. Forest ni hoite tax nao. O tax namani rang. Omo to forest mane tamba ADC bising mang se. General area o bo jaga forest department ni forest area tong. Kuno jaga kwrwi. Chini ADC amchaio mangsi forest, kintu forest ni right chwngno rojaya. 1500 koti taka ni upor bosoro jodi borok tax collection khaio hinkhe chini oroni buphang no phalwi, chini oroni buphang phalnai rokno tax nawi borok twlang thango. Twlang thangwi Chwng bono ma sa phio, chwngno tax rwdi hin, forest ni tax rwdi hinwi. Hingke chwng bo jaga ma tongkha. Chini ha o tongwi, chwngno ADC rokha, Sixth Schedule rokha. Sixth Schedule romani yagulo bo chwngno omo hai nangmani power rokno rwya. Rubber, jotoni sei tax collection kwbang tabok Tripura o rubber. Ar rubber production 83% ABC area ni production wngo. O 83% ni rubber ni tax mamani kom se kom 2000 koti bosoro. Chwng khoksa maya. Hani bagwi chini bubagra constitutional solution hwnwi ma sao. Tini chwng jotono kha kwrak khe, kha baksa khe chini bubagrani twi dulmang bai chini chobano chwng teibo kwrak khe ma tongrwnai, discipline maintain ma khainai, chwng o jagao tonglaimani jate bui bai mane Tipra Mothani borok rok indiscipline omo hai rok hwnjai na twi bono bo chwng ma uansuknai, karon chwng kaisa movement ni ground o tongo. Tini movement ni ground o tongwi indiscipline hai khe bubagrani mwkhangno chwng haya khaimani kwlainai. Hani bangni bubagrani jara warriors tongnai rok, nirok jotono uansuk di, chwng bubagrani mwkhangno jate haya wngya na twi bono ma uansuk lainai. Teibo kwbangma chini problem tongo. Problem ni upor problem, problem ni upor problem. Chini problem no chwng sasini sawi chwng hopung pha sai lai mano. Tini bubagra boni sak baithang chaya nungya wngmani chwng nugwi tongo. Phiyaba chwng ma uansuknai teibo bo twmani bagwi chaya nungya khlaiwi o jagao omo hai khe fight khainani nangkha. Chwng oro joto buchijak, joto sijak, hai phano chini responsibility tongo, kami amchaini lukurokno chwng o jinisno ma buchirwnai, o jinisno sawi ma khwna rwnai. Tini chwng tabokni jorao chwng movement khaiwi chini odhikarno maya hinkhe chwng bomo hai obosthao chini bwsarok, chini Maharaja bar bar sao, chini period to paiha, chini time to paiha. Nini bwsa busuni bangsi uansuk di, hai hwnwi bar bar chini bubagra sao. Chwng chini bwsa busukni generation no support khai ma kwlangnai. Tini Agartala o porini thangwi bo kami amchaini rang gwnang phano wngthwng, Agartala o Udaipur o porinani thangwi bo chini Tiprasa rok norok nugo, toktharjakmani nugo, butharjakmani nugo, rape khaijakmani nugo, kuno justice kwrwi. Tiprasani uporo jodi kuno otyachar oinai khaijak hinkhe tabuk sujora o state o kuno justice kwrwi. Tini o justice twmani kwrwi wng chini ha o tongtwtwi. Chwng tabuk sao chini ha, chini ha, chini ha. Chini ha o si borok chwngno sason khaiwi aswk kwdwk. Omo hai khe tong tongkha. Tai singno ang sakha, buini odhikar no chwng seya, chwngno bo chini odhikar rwdi, omo se chini bubagrani nahormung. Borokni odhikar borok manthwng, chini odhikar chwng mani nangnai. Odhikar jotoni bangwi, Bharat borshoni joto nagorikni bangwi soman wngni nangnai. Tini chwng songkha logu wng thangkha, songkha logu hwnwi vote bank kwrwi hwnwi chwngno cherya hai de. Chini Tiprasa neta jara BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, borok bo buchini nango. Tini permanent post ya, post position. Nini dopha bai nwng goddari khai hai hinkhe nwng bo manjani salsa hai chi. Nini bwsa o bo manjani salsa. Tini nwng position o tongwi mano, nini bwsa o position o phaiya. O position o phaiya, kintu nini bwsani secure phainai hinkhe chini songbidhanik somadhan wngnani nango o ha o. Tai singho ang sakha, chini kami amchaio kwbangma samung tangjanai tongo. Na borok khaio, na chwngno khaironi rwo. Na borok khaimao, na chwngno khaironi rwo. bwswk lachima swngsa, bwswk uanama swngsa. Chwng chini kokno bo aikhor bai swinai bo porjonto chwngno odhikar rwliya. Simple matter si bo. Chwngno kok banglai tongo. Devanagari phu, Bangla phu. Je pha aikhor phaiba swithwng, nirok swilai sidi, nirok salai sidi, se hon nango. Wanjwirok to chini kokborok saya. Wanjwirok to chini kokborok suya. Bono porjonto chwngno basa commission ni upor basa commission, basa commission ni upor basa commission khawi chini generation no, porinai rok no lama kasui tongo. Tini chini porinai rok script no twiwi borok porikha fail wngwi thangkha hinkhe swba dai ba. Chini generation nosto khai rwkha. Tini chini porinai rok ulo officer wngnai, engineer wngnai, doctor wngnai. Bono si madhyamik 12 no pore si kasui rwani porikolpona. Je porinai aphuru ni simi se borokno omo hai khe porikolpona khaiwi lama kasoni. Technical lama twi chwngno hinkhe jekunu chini odhikar no rwya wngo. Tini national highway kotor kotor swnai tongo, state highway kotor kotor swnao. O swnam phro kwbangma nokthai rok rwgwi najago chini Tiprasa hinkhe maya. Gas pipeline bodai hwnwi ain North Tripura ni simi waisa South jora twlangwi tongo. Chwngno hwnkhe jomin patta nai, nini porcha nai hwnwi chwngno khe compensation rwya. Borokno hwnkhe four times compensation rwo. Je jaga tabo hathai kotoro 10 lakh hinkhe four times 40 lakh. Omo hai khe rwo chwng khe oroni hathai kotoro chini jaga bumung kwrwi. Chwngno hwnkhe rwliya. Technical ni point bai chwngno deprive khaiwi borok bwswk kwdwk lai phaikha. Tini bo chwng maya kho. Hani bagwi chwng jordar andolon ma khainai. Chini bubagra tongsak chwng bahai khe chobano teibo kwthang tongrwui chini songbidhanik odhikar manai omo chwng ready ma tongnai choba khainani bagwi. Ang tei kok kwbang saliya, jotono hor kaham, kaham khe jotono tonglai bainai. Chini movement ni bagwi teibo chwng ready, mentally prepare wngwi ma tonglainai. Aswkno swng bubagra ayuk lok thung, jotono hambai. Belai belai kheno hambai, chini Honorable Chief Executive Member, chini Sir Purna Chandra Jamatia no, chini kwcharo nangkukmani kok sai khwnarwma bagwi. Phaidi hinkhe chwng tabuk rwchapmungni hapharo thanglainai. Chini Shobha Debbarmani group, Shobha Debbarmani group, borokno ang koinai, borokni je rwchapmung tongmano present khaina bagwi. Hello. twi, tatal lamao himya twi, sichadi, bachadi, o takhurok. Mwnago chwng tai tongya twi. Hi, borok nai tongmani na. Mic soro se. O, rokoi tongnai rongo. Ama song se phaijak oro. Ha? Ang no kono song nugwi mama tong se. Ang o haro se. Ama song do kono oro. Si para oro. Tha thaya ko. So thumai jak. Kwbaino chwng swnamnani, kwmajakno rwknani. Gongori kaisa. Hai, ulta sila. Hai, debra sila, ha. Bike choli tongla kha, speed. Jimo anma twi jano. Ne. Lekhru choli yang tongnai. Wa si kani khani khani choliya. Ani asi. Chauta. Ha? Lamsogo mwkhang twi maitonai khaboni mare kiching song. Chwng tabuk oro hatai kotoro norokno kwthang awaimung phunugwi tongo. Norok nainai tabuk horo phano borok kwbangma oro tong tonglaio. Tabuk hinkhe joigo khlaima, joigo khlaima thaio. Oi. Belai belai khe hambai, belai khnathok khe rwjabwi rwkha chini TWF ni messenger wi tongnai chini buma bodol song. Hai khe chwng tabuk haino hai kok khwnalaina bwkha khalainai. Tabuk ang koinai chini TTAADC haphangni Honorable Executive Member totha Tribal Welfare Department tei sak haphangno naikolwi tongnai chini borok gwnang Da Komol Koloino. Hai khe chwng tabuk bini khuktwi kok khwnalai nailai. Joto kura kurio tongnai rokno ang koinai. Chini warrior dara phainai rokno yang mondo bwskango phaina bagwi. Chini oro police border tongo, sari bo rijak, oro jotono kuthumlai achuklai khakai, kuthum tum khai achuklai tongmano. Pal hwnkhe se pal, jotono kuthum khe achuklai khe teisa tum tum khe ma tongo, hai bagwi no koinai, mondo bwskango phai achuklaina bagwi. Tobjan tiring tiring wng bai bo last o. Tabo tiring tiring wng wng. Obo tabo ya. Tori dom tori. Moda. Light ni picture. Tori. Hambai. Chini Honorable MDC Amphayung Sabha Koloino, teiba miya education, tini bo education borok kwbang phano chwng tongmanliya ba. Panda pai sokro laio birok bahai se. MLA rok bo haino borok ni education, Kisa se dak mara. Mo. Reflection. Are, mo, sagana. Kaisa kokni bagwino tini nasinglai tongo. Constitutional solution. Bubagra chini 100% biswas, Bubagra chini bagwi in writing constitution solution tubui phainai. Tomungno chwngno constitution solution, constitutional solution riya hwnkhe Bubagra chwng bai haino hai phaiwi oro achugwi thwiya sak Tiprasarokni bagwi manya sak choba khai phinai hinwi o airport o thangphuru chwngno sai talango. Norok moncho ta yakardi, hathai kotor ta yakardi. Hai hwnwi sama bai chini siklarok tabuk jotono oro miyani simi, okhilni simi hortham horbrwi kakha je thwngnairok oro tongwi na oro kaham khe twini bebosta, na khithaini bebosta, swtwi nokni bebosta, obo hai kheno chwng tonglai tonglai jago. Takhuk tei bukhuk song, what is constitutional solution? Songbidanik somadhan, permanent solution tamo? Tini bo chini ADC ni odhibeshono chini Honorable MDC Ganesh Debbarma kaisa motion tubukha, Tiprasarokni bagwi constitutional solution nango hwnwi chini ADC ni odhibeshono. Chwng abono twiwi jotono kok salaikha. Tamni bagwi Tiprasarokni constitution solution nang, constitutional solution nang. Abo chwng salaikha. Hingke norok chwng kok salaimani abo live bo wngliya, direct live bo phailiya ba media rogo norok kisa kisu ongso hoito norok nuknai. Phiyaba tini kisu chwng ang je ang saimansa aboni kisa norokno ang oro chwng achuklai tongmani, Bubagra sanwi tongmani Greater Tipraland, Constitution Solution, Separate State, oboni kok kisa ang highlight khai sanani chatiyoknai. Tini bo Honorable MDC Bidyut Debbarma Andhra Sabha thai kannai, chwngno proshno khaio, ang jokhon alochona khaio, aphuru proshno khaio, Greater Tipraland, Constitution Solution, norokni area biyangtwi Greater Tipraland hinwi swngo. Chwng jebhabe proshnoni uttor rwkha, aboni pore hinkhe birodhi dolni BJP ni MDC rok porjonto se i abo paithago khe ma gosekha i kaisa jaga le problem wngwi tongo phaidi, abo le solve ma khlai sinai. Borok gose ma thangkha, chwng ADC ni budget taklai 1400 koti taka. Chwng 1454 koti taka chwng je budget khaimano, borok, mane, borokni basoni se borok abo gose ma paiso i nango hai hwnwi. Bibhinno issue no twi chwng tini kok salaikha. Tabok hingkha khe constitution solution no tamo tong? Chwng tamoni bagwi constitution solution Greater Tipraland, Tipraland sanba? Constitution, Songbidhan, Songbidhan chwngno rwkha, Songbidhan wngmani pore Constitutional, Constituent Assembly wngkha, tini bo ang o kokno sao. Prai 1 bosor hai romwi indigenous hwnjaknai, tribal hwnjaknai, hani bwsa hwnjaknai borokni right no narwknani bagwi, borokni odhikar no narwknani bagwi tamo tamo probidan, tamo tamo manwi narwgwi man o songbidano. Abo kok chaplaikha, kok salaikha. Phiya British ni critics rok boi tong chini thani, British ni critics rok kintu sai kwlang thangkha, Bharat ni Songbidan wngkha, Bharat ni Songbidan, o Songbidano indigenous people, tribal people rokni right no khatijaknani hai chwng le nukya. Chwng tei oro Bharat borso ni borok rokno silai bai kogwi jail o dai buna nangliya. O borok ni Songbidan no, borok ni Songbidan no o indigenous chaya chukya rokno borok deprive khainai. Ang o kok samani karon wngkha hai, teibo critics tongo je Constituent Assembly rogo jara kok narwknai rok, borok saka, ei je Songbidan je bisoi narwkjakha, obo kola pata se. Asole obo hani bwsarokni bagwi implement wnglak, obo mwnak khe se phainai. A kok tini kwbwi, bahai khe kwbwi hwnmani, Bharat, ang ani bason rogo, jonosabha rogo kwbangma jagano ang ma saka. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwiphuru, chini Maharani Kanchan Prabha Devi, bono Bharat borsho, Bharat aphuru sadinota wngmani kutung kutung. Chwngno phai, chini Maharani no phai saphaiya. E Tripura ni jonogon, e Maharani, e Tiprasarok, Sardar Vallabhbhai Patel, aphuruni Home Minister. Sardar Vallabhbhai Patel phai saphaikha tamo hwnwi, norok sadin Tripura tongmani, norok phaidi, Hindustan bai phaidi, Bharat bai phaidi, Bharat bai phaikha hwnkhe, India bai phaikha hwnkhe, nokni culture chwng nainai, nokni sanskriti, nokni ha, norokni manthai, norokni bhashano chwng khatinai, songrokhon khainai, norokno man rinai, hwnwi chwngno gosewi se accession, instrument of accession merger agreement no Kanchan Prabha Devi do hai khe ba, hai hwnwi Kanchan Prabha Devi soi rwui chwng aro hapmani. Aboni pore kwbangma history phaikha, norok jotono sai mano. Aboni pore chini oro kwbangma andolon wngkha. Assam o aphuru Sixth Schedule wngkha. Chini oro bahaino Sixth Schedule ma rinai, oro bahaino Sosto Toposil ma rinai hwnwi andolon khaikha. Chini Samacharan Tripura song, Nogendra Jamatia song, Drao Kumar Reang song, Debabrata Koloi song, chini B K Rangkhol sir song. O bahai khe kwbangma andolon khaimani bisingo chini bukhuk song norok kwbangmani khugo khna khna Indira Gandhi no thangwi yakongo kwbagwi kabwi kok Hindi maya phano muktwi bai kungtwi bai khai yakongo kwbagwi appointment porjonto se rijakya aphuru Congress rok bai appointment rijakya. Indira Gandhi kaisa sobha o ongkharnai hinwi thang phuru se waisa bai lama o hara khura khai yakongo kwbagwi kablaiwi Tripura ni dukho durdosa Kokborok bai salaimani pore ulo ang borokni khugo khnanai hinwi ringwi Indira Gandhi khnamani yagulo se aphuru porjonto se রক্ত ঝরবে, ADC হতে দেব না, Sixth Schedule হতে দেব না hinwi aphuru bwswk kasojakha chwngno. Phiya Indira Gandhi dhomok riwi, Rajya Sarkar no dhomok riwi aphuru Sixth Schedule ma wngkha, Sixth Schedule implement khaikha. Sixth Schedule implement khai phuru phano khaimani pore bo o Sixth Schedule tabuk sujra tini sujra o Sixth Schedule o ADC hwnjaknai bo neglect. Bo khitarjak, boni hamkrai kwrwi, boni manthai kwrwi, boni right kwrwi, boni kichu si kwrwi o ADC o. Obo hai khe tonikha. Kichu kwrwi. Tabuk chini ADC ni bisingo chwng ADC area, ADC area hinwi tongo. Ta chini Honorable EM saheb, CM saheb salangkha. Jotoni se chini nangkukmani khe land right. O ha chini wngna nangnai. Bui segwi maya wngna nangnai. Kusung kusung porompora chini o ha. chini Tiprasa rokni wngna nangnai. Abo international law, abo nini Sixth Schedule, abo constitution, Constitution Assembly o bahini debate wngkha abono twiwi. Land, hatai hapong bolong khe inherent right, jonmo sutre odhikar Tiprasa rokni. Tabuk o bolong rok saboni sale, o bolong rokno tamo khai rikha forest, reserve forest, PF, RF phaiwi Tiprasa rok age kusung kusung tongwi phaimani, age kusung kusung huk khai chalaimani. Tamhin nok kwrwi dok, nok dok, nok chalai dok, nok dok rok khe chwng chini achu achu song tong phailaimani. Abo si tabuk khe forest. Abo si tabuk khe nok sik phal kai khe 16 taka tax najago chini Tiprasa rok. O nijini huk khai chamani nok sik phalwi chama se 16 taka tax nao. Chwng huk khaimani chini jagani buphang phalkha hwnkhe chwngno tax nao. Hacheng tisai phalkha hwnkhe hacheng nao, hachengni tax nao. O bai khe chwngno raida twi ain khaui chwngno swklwgwi rikha, chini manthai right no chwngno manliya khai rikha. Chwng tei bwswk kha hamsina ba? Ayang nani phainai rok tabukbo phai tongo, tinibo phai tongo, chakya khe phai tongo. Ayang nani phainai rokno tinino bondo ma khainai, tinino, tinini simi bondo khaiya hwnkhe khe chwng tini oro mai chai thini hwnya koble chwng. Chwng sao chini odhikar. Chwng thangnani, chwng kusung kusung thangwi thangnani chini odhikar no chwngno rwdi. Hingke o odhikar tamo? O odhikar ki ADC o 10,000 koti budget rima bai chwng wngwi tongnai? Wngya. O odhikar 2.5 lakh khe nok kendro sorkar phano rajyo sorkar nok tangwi rima bai odhikar surokshit wngya. A nok tong rima bai, a nok lama manma bai, a nok school manma bai chini odhikar surokshit wngya. Aboni bagwino Songbidan no songsodhon khainani nangnai. Aboni bagwino chwng sano constitutional solution, constitution o je je raida tong, constitution o tamo raida tong? Article 2, 3 o raida tong. Kuno rajyoni borok rok swklwkjakte, swklwkjakte, bigra wngte wngte, chaimaya wngte wngte, borok tongwi tongmani jagano chwng o sorkar bai tongwi maya, alaida chwng saitto sason khainai, alada khe chwng nijini nijino hamsai tisanai, aboni bagwi probidhan tongo, Article 2 and 3 o separate state sannani. Separate administration khai nijini jatino, nijini dophano hamkrai khainani. Chini oro aboni bagwi chwng sano, phaisingni chini EM sir, CM sir salangkha. Agartala, Dharmanagar, Udaipur ni hamkrai bai chini ADC hamkrai phero. Lama kwrwi, twi kwrwi, phirang kwrwi, mungsa kwrwi chini ADC area o 70 bosor kamani poribo. Wow. Tamni bagwi? Tamni bagwi chini aro khe aswk kwbangma samung wngya? Yang hwnkhe aswk kwbangma samung wngwi twi bo haino tabuk buini amchaio hwnkhe naidi khetoni mai se waitham waitham buru turu borlai tongo. Chini ADC amchaio hwnkhe kheto twi kwrwi, nwngjaknai twi kwrwi, lama kwrwi, nini sanitation kwrwi. Oborok wngkha discrimination, discrimination. Jokhon chini oroni sijak nukjak rok 80 sonni age i Tiprasa rok thinang le kwmanai kha. Tiprasa rok tei oro thangwi manglak kha. Ayangni borokno tei kasoi manglak kha. Power borokni aro thangkha. Ain borokni aro thangkha. Police borokni aro thangkha. Fake encounter khai police rok chini Tiprasa al chuainai rokno kok kha. Chini fire service ni borok rokno lama kwcharo no bui butharkha, bwrwi rokno bui romphre kha, chini satro rokno Madhobari o kok kha, uskango hwnkhe police khoroksa 12 tarikh ni hwnkhe chini Tiprasa student rok manthaino twiwi Kokborok ni bagwi chini thongmano borok tamo ugroponthi haikhe saui tongkha chwngno ugroponthi hino. Tai sal bwswk, tai bwswk wngjaknai kho nwng. Tai wai bwswk butharjaknai kho nwng. O lamano constitutional solution nango chwng. Bubagra tini, bubagra, bubagra, jotono sao bubagra, kabo, kabo. Bubagra ni norok muktwi si nugo. Bubagra ni bising, khagra bising ni kamani norok nukya kho. Kichu kwrwi boni tamo, boni bobisot kichu kwrwi, bobisot wngkha chwng. Chini Tiprasa rokno dorkar do tong borok chai thinani. Dorkar do tong borok. Bono miya bo hwnwi tongo. Okhri bo sai tongo chini bubagrano. Kok hamya hamya bai khuk sitra sitra thwi khe thwi si phung si khe phung. O Reboti Tripura MP, Patal Kanya Jamatia timeline ridi bo swbai Tiprasa rokno phiyoknai. Bubagrani swkang ang thwinai tini no norok jodi, khali jodi nwng timeline rima khe Tiprasa rokno phiyoknai, Tiprasa rokno solution rinai hinkhe ang tini oro station kotor soi thwinai, tomono nwng timeline ri mankha hinkhe bo somoyo Tiprasa rokni constitution solution wngnai. Ridi man, Tiprasa ni future no surokshito khainani timeline ridi. Rimaya. Bubagrano hamya sai tongo. Ang kaisino je kok sana naimani. Aboni bagwi thamchi phailaio. Aboni bagwi tong phalaio. Aboni bagwi silai romo. Chini BK sir song silai romkha. Kogwi butharkha. Chini BK sir song TNB wngwi, TNB wngmani somoyo Bharat Sarkar saka, tamo hwnwi phaidi solution o phailai sinai. Solution o phailai sinai, silai yakarwi phaisidi. Silai yakarwi phaikhe khe kok salai sinai. Sanbidhanik solution bahai khe wngnai. Aphuru tamo kok rimani? TNB ni chukti tamo tong, muitu do tong bai norok. Jotoni main chukti tongmani no TNB ni chukti o. Indira Modi chukti, tapok di. Indira Modi chukti tamo, Bangladesh ni 71 ni swkang je ayang tokma kosom ni bwsa, chwngni mwkhang solya phainai rokno. 71 ni age phainai rokno haino hai Mujibur Rahman Bangladesh o tlangwi thang phirnai hwnwi Rajiv Gandhi bai Mujibur Rahman gose laijak. Chwng chini TNB rok, chini o Bijay Rangkhol sir song rok bar bar implement khaidi a chukti no. Bharat Sarkar bai se chukti wng de. Implement wng tong kha. Nwng to naitukjak kha, khorokbo swk oro ayang nani phainai rok tong hwnwi. Naitukjak ya. Implement khaiya. Sabo violation khai, sabo silai tinani baidho khai. Haino hai, o TNB ni chukti bastobayan khaijakya, ayang khe, ayang ni borok phairwk, phairwk, ayang ni borok phairwk, phairwk. Haino hai wng khua ATTF, haino hai wng khua NLFT, ATTF bai haino hai chukti wng khua. ATTF bai chukti ni somoi bo haino. O 71 sonni swkang phainai ayang nani toksa kosom rokno kaisa rohor phunini a chukti tongo. Abo bai haino implement khaijakya. Duibar historical chono ongko khaikha. Chono deny khaikha. Haino hai o hatai kotoro IPFT ni norok jotono hatai kotor ang haino 10 din tong thangkha. Hor kuthuk oro lama kasolaimani. Lama kasolai phuru ba haino bukhuk bai chini Tiprasa rok bwkha kaham aphuru bo. Bukhuk bai bo se kai norokno constitution solution rwnai. Norokno ain babe norokni tamo ang kaisa committee khai, modality committee ni khena khena norok. IPFT ni jora modality, modality belai khe import, mane popular word wng thangkha. A modality committee khaka. A modality committee ni aaj porjonto se kaisa report tikhlaijakya. Borok nwng phona dona hinwi committee le khaka. Hingke obo tamoni bagwi Tiprasa rokno aswk thwngkha? O proshno nini thani tabuk twnwkha. Chwng khe sir kwthwng Tiprasa rok. Kha sina rwngya, wanana rwngya. Tini Tiprasa chhatro rokno, student rokno ugroponthi hwnwi samani, abo Meghalaya wng naigra tabuk tabuk. Abo Manipur wng naigra ton. Abo Arunachal Pradesh wng kha khe, tini sara Tripura hor chwng tamo hor. Chwng khe kha nangnai siya kho. Politics wngkho chwng bai chwng, chwng khe. Aboni bagwino kha sao. Aboni bagwino bubagra kabo. Thansa wngdi. O thansani ortho o jaga chwng bar bar proman mano. Bar bar proman mano chwng bar bar. Land hani odhikar kwrwi chini thani. Chwng tini budget pesh khaikha. 1454 koti takani chwng budget pesh khaimani. O budget, ADC no budget chwng pass khaimano, borok abono tamo khai, aborok borok mone khai abo khe lapata. Bisi sapano chini ADC ni budget agi CPM ni jora bo hai, age o IPFT rok thamani jora bo hai. ADC joto budget khayo, ADC ni budget no nai kokhono rajya sorkar takai ni suano ADC no borok samno se budget. Kokhono amanya, borok ni mafik, are, eto taka diya to, cholle cholse na, cholle cholse. Eto taka diya to. Hai khemang rwte, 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 chini oro, chini ADC o, chwng kichu si maya. Je semano rang bo semani 672 koti taka chwng richnai, chwng 1100 koti taka semano budget rohor rajya sorkar no. 1100 koti taka budget rohorma se borok gosai nangkha, borokni mote khai borok gosai nangkha, 672 koti chwng richnai, 672 koti ni se, kintu tabo last financial year ma, tai 154 koti taka chwngno rang rohorya. O bahai khe mang rohorya, rohorya, rohorya khai kwbangma chwngno deprive khaini, chwngno samung tangnani mungsa riya. Othocho rajya sorkarni staff chini chwng nangwi ADC prosason chaloknani je staff nango, chwng ri tonga, chwng mana horo. Tini bo chwng alochona khaikha, ADC o 1 lakh takani samungno khlainani bagwi 1 koti takani borokno beton ma rwo chwng, 1 koti taka thango beton rwnani. Samung tangma khe 1 lakh takani samung tanglaio. Kormochari bangma khe 1 koti takani beton ma rwo. O bahai khe se o state ni staff rok rohorwi chwngno supungwi tongwi kha takhuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwino o rang bahai khe phainai. Norok, oi, sabke saath, sabke bikas, sabke prayas, tam tam rok rok. O tini bo chwng chini adhibeshon o kok swngkha. O rang bahai khe phainai. Sadi birodhi dol neta rok rang bahai khe phainai. Direct fund ADC o bahai khe phainai. Direct fund haino phaiya. Norokni TTC, Territorial Council bai ADC o direct rang phaiya. Ang saka autonomous state wngna nangnai, 244A autonomous state ni status wngya khe Bharat ni constitution o nini obo hai autonomous body no direct rang ri maya, direct rang ni power ri maya. Aboni bagwi no constitution o amendment khaiwi ADC ni bagwi, Sixth Schedule ni bagwi, special reference to Tripura ni bagwi 244A constitution amendment khaiya hwnkhe chini oro direct fund ri maya. Ega abo borok klai constitution solution de klai klaiya. Klai khe constitution solution bujiya. Chini borok rok bo jaga constitution solution nang. TTC mannai mo tong kholai tongo. Tini ang saka chini o birodhi ni MDC, Rajyapal ni mononito MDC rok tamo sa tini CM no. Norok MDC rok hwnkhe jotono 25 lakh, 25 lakh khe MDC development fund twlang thangkha. Chwng oro Rajyapal ni MDC rok khe tamni maya, obo Rajyapal no obomanona khlaima khlaio, Rajyapal no, Rajyapal ni mononito sodosyo rok no khe manhani khlaikha norok. Chwng saka Rajyapal khe ADC no manhani khlaiya da? Bahai khe khai? Rajyapal bo jono manhani khaikha. 2020, 20 March, ba, Tripura ni Bidhan Sabha o bill pass wngkha kaisa. A bill noita doptor, including joto block, chini ADC no yapharwi rinani, forest chwngno yaphar rinani, education chwngno yaphar rinani, DWS yaphar rinani, electricity department chwngno yaphar rinani, aboni bill pass khaikha Rajya Bidhan Sabha o. Chwng chongmani Bidhan Sabha o bill pass wngkha hwnkhe Rajyapal sign khaikhe ADC ba bwswk mang khamle. Haiya kho. Bill pass wngkha Bidhan Sabha o. Rajyapal soi rikha, "I am pleased to assign the aforesaid empowerment." Chini o ADC no borokno Rajya Sarkar yapharwi rwna wngthun, borok empower wngthun hwnwi already Rajyapal soi rijak. Gazette notification o ongkhorjak. Rajpotro no gazette notification hwnkhe. Gazette notification o ongkhorjak. Rajyapal assent khaijak. Abo se 2024, 24 bosor tabuk phano department chwngno yapharwi riya. Riya tabuk phano chwng autonomous power maya. Tamoni bagwi maya? O ADC hamwi ta manthung, Tiprasa rok kaham ta tongthung, ta ma chathung, kaham ta tongthung, implement khaima ta manthung, lama kaham khai ta manthung, twi ta manthung, aboni bagwino borok chwngno empower riya. 24 bosor kwchajak Rajyapal naro chwng swkango malai phuru Rajyapal no bo ang kok saka, ADC phai phuru ang bo kok saka. Naidi chwng bahai khe deny khaijak tong. Tamo norok wansuk sidi. Rajyapal soi khaimani pore se implement khaijak ya hwnkhe sabono saboni thani thangkhe tai manwi sinai. Tripura o to tai sanalai jaga kwrwi kha. Aboni bagwi Maharaja sao, "You, the central government, you are the father of the state. You are the father of the nation. You have to decide whether our right is protected or not. True, that's why you have to protect our right and you have to implement the constitution solution to the people of Tiprasa, of Tripura." Aboni bagwi bubagra, bubagra chini se teibo swkang. Oborokno teibo bo ADC o bo MDC o ya sani swkangno bo onek su, bo onek saimani takhuk te. Haino bo chwngno chabwi, chwngno twi dului, thansa, thansa, thansa. Tei bwswk thansa wng sinai, thansa tang thang le. Hwnbai bebaksa. O thansa, tini bo thansa wngya khe, sokolai ta thangdi Pradyut bai hwnwi salai tong. Khna kwrwi norok. Bo bai de thangnai chwng. Debras bai se. Ta thangdi hwnwi sai tong khe tabuk bo de tubui mane. Yagra tini. Sara bekhajak Tripura o. Bangladeshi go back. Biplab Deb Bangladeshi ni sanai sabo. Patal Kanya ni sakha ble. He? Tabuk khe bono BJP o chobwi tongmani karon tamo? Je sanai, rang rinai, nwng ta sasidi buku bondo. Buku bondo tabuk. Ani kok hingke hai takhuk tei bukhuk song. Clips to clips. Chwng obo wngkha last moncho. This is the last stage. Chini thani obo wngkha last moncho. Unless and until the written constitution solution is not given to the Maharaja, we will remain in the death. Bubagrani swkang chwng thwinai. Bubagrani swkang chwng thwinai. We will remain in the, all the stage. Yakarya, stage yakarya. Hor nangnai sara Tripura. BJP ni khai tongnai rok. Tabuk bubagrano sejai tongnai rok. Nogo tongwi norok. Tongma tongwi tongle. Kebo no kaham tongnani ya. Bubagra jodi kichu wngkha khe. Nai rinai kichu. Bubagra jodi kichu wngkha khe. Bubagrani kunu kichu wngkha khe kebo no chwng yakarnai. Chwngbo thwinai, jotono twi butharnai, jotono kwbai thangnai takhuk tei bukhuk song. Phiyaba chwng constitution solution nango. Kaham tonglainani hinkhe constitution solution nango. Hamlai tonglainani hinkhe baksa ma chao. Jotono sari kaham. Tini bai chwng o jagao hor thangka naikha. Chini bubagra Delhi o thangjak. Nirok jotono sio. Chini Tiprasa rokni adhikar ni bagwi chini bubagra fight khaiwi tongo. Nirok jotono sio. Tini chwng oro joto warriors tongnai rok. Chini je manthai maya sak jora. Bubagra chini constitutional solution toboi phaya sak jora chwng o jaga ground o tonglainai. Tei tonglainani bagwi ready. O jaga chwng warrior simi ya, chini representative rok bo tongo, chini MLA tongo, MDC tongo, EM tongo, joto block level ni leaders rok tongo, jotono o jaga o kaham khe chwng fight khainani bagwi tiyar wng laijak. Chwng patiently naisilainai. Joto din porjonto chwng chini bubagra, chini next generation ni bagwi constitutional solution toboi phaya sak jora chwng o ground no yakaya. Tini maya hinkhe ulo bo maya wngnai. Tini chini bubagra chini bagwi toboi phai maya hinkhe ulo bo chwng maya wngnai. Haini bagwi chwng bubagrano chwng teibo phan ma rwlainai. Chini bubagra tini chwng jora chaya nungya wino bo Delhi o kok salai tongo. Salaimani bisingtwi bomo hai result wngkha chwng khwna sonoini bisingo no chini result chwng manai. Hani bagwi je oro tongnai rok bo haino joto kami amchaini lukurok bai kwrwnglaima tongnai. Teibo ready manglainai khwna rogo teibo kotor gathering khainani bagwi bahai rokbo chwng ma uansuk lainai. Joto din porjonto chini positive news phaya sak chwng o jaga ground o tonglainai. Tonglaimani nangnai. Jotoni sibo. Chwng aswk bosor kawi thangkha. India bai merge wngmani tini hani nokphang, hani bubagra, boni nai chini independent country tongmani chwng jotoni sio. Haiphano ang mwtai muitok khaironi muchugo. Chwng joto sio omo chini ha hinwi. Chini ha jug jug no chini bubagra rok bai chwng naikaijagwi aphuru jorao nirok jotoni sio okra chakra rokni khuktwi nini kailai panda rok chwng chabaya nungbaya khlaiwi maidul bai muidul si konglaiwi tongtholai tongo. Chwng aswk mane a jora rogo chanani nungnani bagwi obab kwrwi. Phiyaba chwng tabok democratic country o India bai merge wngmani yagulo chwng songkha logo wngwi thangmani yagulo twlwk twlwk bikhrani upor bikhra, bikhrani upor bikhra. Omo hai khe ma tongkha. Tini chini bubagra boni chabaya nungbaya don dulot ni obab kwrwi. Chwng okra chakra rokni khuktwi khwnao. Raja rok khe sat jonmoni don mai phaikhu. Tabuk thwidi, achaidi, thwidi, achaidi, thwidi, achaidi khe sat jonmo nawi phai phano chabai maya. Tini chini bubagra gorib Tiprasani bagwi, bigra Tiprasani bagwi, boni chabaya nungbaya sat rajani don, sat jonmoni don tongtwtwi porjonto tini chwng bai ground o hathai kotoro phaiwi choba khaini manangkha. Chwng uansuk thai. Omo hai leader kaham, omo hai maya gwnang leader chini Tiprasa o bo simino. Tini o jora o kwbangma leader rok borokni sak sak no uansugwi, tabokni present no uansugwi, next generation no uansugwi chini bubagra no daily diner por din attack khaiwi tongo. Chwng ma buchinai, Chwng ma wansuk lainai, omo hai borokno chwng loge rwui aswk kwrwngma chini Tiprasa omo hai wngwi thangkha. Oro jaga CPM, Congress, BJP jepha khaidi. Chini o bubagrani demand, chini o bubagrani sanmani, omo Tipra Motha simi hanai haya ble. Chini Sangbidhanik somadhan mankha hinkhe, chini Greater Tipraland mankha hinkhe, o Greater Tipraland o ba Tipra Motha simi de tongnai. Kwbangma Tipra Motha khaya bo tongnai. Greater Tipraland mamani yagulo, constitutional solution mamani yagulo, nwng bo party khainai, aphuru si nwng party khaimani. Tabok nirok naidi. Chini Tripura ni Bidhan Sabha ni 60 jona MLA. Especially chini mwkhang solya MLA rok no naidi. Borok ni amchaio twma samung khaijaknai tongsi. Romdi Agartala, Udaipur, Dharmanagar. Omo hai elaka o borok ni o 70 sal o no thumwi wng thangbai ha, lama ni bebosta wng ha, nini health facility wngwi thang ha, electricity wngwi thang ha, nini road ni condition kaham wngwi thang ha, education institution bwswk kaham kaham aphuru jora o no. Even Maharaja Bir Bikram ni amolo si school kwbangma je tak sohor o hinkhe khulok kwlangjak. Borokni oro school ni problem kwrwi, health condition, health facility ni kuno problem kwrwi, electricity ni kuno problem kwrwi, twi nungjaknai ni kuno problem kwrwi. Borokni je rang phaimani, borok hinkhe service sector podre pod twma twma khaikha. Phiyaba chini amchaio tabok phano kami amchaio nungjaknai twi kwrwi, lamani bebosta kwrwi, nini sak hamni bebosta kaham kwrwi. Twmani bagwi hai wngkha, nwng ang chwng aswk bosor romwi chini bubagra hai leader maya wngmani bagwi tini chwng bubagra hai leader mankha. O bubagra hai leader o jodi chwng thansa wngwi, kha baksa wngwi chobano success khai maya hinkhe nwng tei bobishoto omo hai tei manglak. Nini chini bubagra bomo hai leader nirok kisa wansugwi naidi. Agi hinkhe chini TUJS ni neta rok, nini anchalik party ni neta rok Nagaland o sahaijo ma sao, Mizoram o sahaijo ma sao, chwngno help khaidi hinwi. Nini Bodoland o thangwi sahaijo ma sao, chini neta rok chwngno chubadi, chwngno chubadi hinwi. Tabok chini bubagra no si Nagaland ni neta rok chubadi hinma sao, Mizoram ni neta rok chubadi hinma sao. Nini tamo chini Bodoland ni neta rok bubagra no si chini bagwi kok sadi, chwngno chubadi hinma sao. Hingke chini bubagra bomo hai neta andaja khai naidi. Sudu omo simi ya. World ni joto ni sai civilized nation hinkhe swbago Ingres rok hwnjago. Ek somoyo Ingres rok hinkhe salsi haya hi hwnjago. Joto prithibi o si Ingres ni raj cholio. Twmani bagwi joto ni sai civilized nation ni bagwi no buino sason khaio. O buino sason khainai si chini Maharaj no London o twlangwi speech rogwi khwnaonani bagwi ma twlango. Bomo hai neta. Chwng wansugwi naidi hai si. Omo hai neta no porjonto tabok chini kami amchaio chuak nungwi dendrai chanai rok borok si bubagra no insult khaiwi. Borokni bwswk okat tong sai maya hai si. Tini hani bagwino chini joto warrior chwng chini o choba no continue ma khainai, teibo kotor choba chwng khainani bagwi ready mangnai. Chini bwsa busukni generation haphar kwthak, lama kwrwi, buini bwsarok hinkhe lekha kwrwngma kwrwngma porinani sujuk mamani bagwi wngwi thango. Chwng khe kami amchaio, chini ADC amchaio school 1632 ta school tongo. Belai condition haya, chwng ADC chalok tongphano ma sao. Agini ADC chaloknai rok khe ADC o sikha bebosta kaham nwng tongwi sao. Raijo o bo sorkar, oro bo sorkar hwnwi. Chwng sao, ang oro ADC ni CM o tongphano, chini EM rok tongphano, chwng sao 1.35 crore, mane 1 koti 35 lokho si education ni bagwi chini ADC o roho. Aswk 1632 ta school naikani khainani bagwi, kaham khainani bagwi aswk rang bai bahai khe kuloknai. Tini kaisa school maintenance khaini khe 2 lakh, 3 lakh nango. Tabukni school ni condition naidi. Janala tongkhe dogar kwrwi, dogar tongkhe bench kwrwi, bench tongkhe latrine kwrwi. Mid day meal kaham khe charwjakya. Chini chwrairokno omo hai khe bonchito khaiwi tongo. Chwng omo hai kok sa hwnkhe ugrobadi hwnjago. Chwng omo hai kok sa hwnkhe atongbadi hwnjago. Chwng omo hai sa hwnkhe communal hwnjago. Chwng chini odhikar ni kok sakhe sampradayik hwnjago. Chwng sampradayik ni kok saya. Chwng chini odhikar no si sao, buini odhikar no sei nanani bagwi saya. Agartala ni school kaham kaham bondo khaiwi hathai kotor rok phaidi hi chwng saya. Agartala ni school kaham hai khe chini hathai kotor rok bo rok phaidi. Bono si chwng sao. Tini Agartala ni hospital kaham kaham no bondo khaiwi hathai kotor rok phaidi hi chwng saya. Chini oro bo sak ham bebosta kaham wngnai. O kok si sao. Tini hani bagwi ni chini bagwi songbidanik odhikar nango. Tini ADC o kwbangma phatani borok rok borokni industrial project khainani bagwi phaio. Jaga sa phaio. Solar plant project khainai. Nini tamo sinai rubber no twiwi kaisa oroni o industries khai phainai. Chwngno jaga sa phaio. Chwng jaga roi maya, chini thani land rights kwrwi. 95% Tiprasani nokthaini bumung kwrwi. Chwng roi maya. State government bo chwngno roya. Bon pata rojak kha. Khata bai simi swijak kha. Boi simi rowi. Demarcation khaijak kwrwi. Omo hai khe chwngno land rights royani bagwi baireni gwnang gwnang industrial rok oro phaiwi borokni industrial setup khainani bagwi jaga sa phaikhe chwng roi maya. Chini oroni maximum revenue forest ni bosoro 1500 koti rang mao minimum. Tripura ni sorkar forest department oroni o bolong, bolongni watwi phaiphuru hwnkhe lama gana gini buphang baio. O buphang baimano porjonto borok phalwi rang nao. Forest ni hoite tax nao. O tax namani rang. Omo to forest mane tamba ADC bising mang se. General area o bo jaga forest department ni forest area tong. Kono jaga kwrwi. Chini ADC amchaio mang si forest, kintu forest ni rights no rojaya. 1500 koti taka ni upor bosoro jodi borok tax collection khaio hinkhe chini oroni buphang no phalwi, chini oroni buphang phalnai rok no tax nawi borok twlang thango. Twlang thangwi chwng bono masa phiyo, chwngno tax rodi hi, forest ni tax rodi hinwi. Hingke chwng bo jaga ma tongkha, chini ha o tongwi, chwngno ADC rokha, Sixth Schedule rokha, Sixth Schedule romani yagulo bo chwngno omo hai nangmani power rokno roya. Rubber, jotoni sei tax collection kwbangwi tabok Tripura o rubber. Ar rubber production 83% ADC area ni production wngo. O 83% ni rubber ni tax mamani kom se kom 2000 koti bosoro. Chwng khoksa maya. Hani bagwi chini bubagra constitutional solution hwnwi ma sao. Tini chwng jotono kha kwrak khe, kha baksa khe chini bubagrani twi dulmang bai chini chobano chwng teibo kwrak khe ma tongrwnai, discipline maintain ma khainai. Chwng o jagao tonglaimani jate bui bai mane Tipra Mothani borok rok indiscipline omo hai rok hwnjai na twi bono bo chwng ma uansuknai, karon chwng kaisa movement ni ground o tongo. Tini movement ni ground o tongwi indiscipline hai khe bubagrani mwkhangno chwng haya khaimani kwlainai. Hani bagwi bubagrani jara warriors tongnai rok, nirok jotono uansuk di, chwng bubagrani mwkhangno jate haya wngya na twi bono ma uansuk lainai. Teibo kwbangma chini problem tongo. Problem ni upor problem, problem ni upor problem. Chini problem no chwng sasini sawi chwng hopung kha chailai mano. Tini bubagra boni sak baithang chaya nungya wngmani chwng nugwi tongo. Phiyaba chwng ma uansuknai teibo bo twmani bagwi chaya nungya khlaiwi o jagao omo hai khe fight khainani nangkha. Chwng oro joto buchijak, joto sijak, haiphano chini responsibility tongo, kami amchaini lukurokno chwng o jinisno ma buchirwnai. O jinisno sawi ma khwna rwnai. Tini chwng tabokni jorao chwng movement khaiwi chini odhikarno maya hinkhe chwng bomo hai obostao chini bwsarok, chini Maharaja bar bar sao, chini period to paiha, chini time to paiha. Nini bwsa busukni bangsi uansuk di, hai hwnwi bar bar chini bubagra sao. Chwng chini bwsa busukni generation no support khai ma kwlangnai. Tini Agartala o porini thangwi bo kami amchaini rang gwnang phano wngthwng, Agartala o Udaipur o porinani thangwi bo chini Tiprasa rok norok nugo, toktharjakmani nugo, butharjakmani nugo, rape khaijakmani nugo, kuno justice kwrwi. Tiprasani uporo jodi kuno otyachar, oinai khaijak hinkhe, tabuk sujora o state o kuno justice kwrwi. Tini o justice twmani kwrwi wng chini ha o tongtwtwi. Chwng tabuk sao chini ha, chini ha, chini ha. Chini ha o si borok chwngno sason khaiwi aswk kwdwk. Omo hai khe tong tongkha. Tai singno ang sakha, buini odhikar no chwng seya, chwngno bo chini odhikar rwdi, omo se chini bubagrani nahormung. Borokni odhikar borok manthwng, chini odhikar chwng mani nangnai. Odhikar jotoni bagwi, Bharat borshoni joto nagorikni bagwi soman wngni nangnai. Tini chwng songkha logu wng thangkha, songkha logu hwnwi vote bank kwrwi hwnwi chwngno cherya hai de. Chini Tiprasa neta jara BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, borok bo buchini nango. Tini permanent post ya, post position. Nini dopha bai nwng gobdari khai hai hinkhe nwng bo manjanai salsa hai si. Nini bwsa o bo manjanai salsa. Tini nwng position o tongwi mano, nini bwsa o position o phaiya. O position o phaiya, kintu nini bwsani secure phainai hinkhe chini songbidhanik somadhan wngnani nango o ha o. Tai singho ang sakha, chini kami amchaio kwbangma samung tangjanai tongo. Na borok khaio, na chwngno khaironi rwo. Na borok khaimao, na chwngno khaironi rwo. Bwswk lachima swngsa, bwswk uanama swngsa. Chwng chini kokno bo aikhor bai swinai, bo porjonto chwngno odhikar rwliya. Simple matter si bo. Chwngno kok banglairwi tongo. Devanagari phu, Bangla phu. Je pha aikhor phaiba swithwng, nirok swilai sini, nirok salai sini se hon nango. Wanjwirok to chini kokborok saya. Wanjwirok to chini kokborok suya. Bono porjonto chwngno basa commission ni upor basa commission, basa commission ni upor basa commission khawi chini generation no, porinai rok no lama kasui tongo. Tini chini porinai rok script no twiwi borok porikha fail wngwi thangkha hinkhe swba daiwi ba. Chini generation nosto khai rwkha. Tini chini porinai rok ulo officer wngnai, engineer wngnai, doctor wngnai. Bono si madhyamik 12 no phre si kasui rwani porikolpona. Je porinai aphuru ni simi se borokno omo hai khe porikolpona khaiwi lama kasoni. Technical lama twi chwngno hinkhe jekunu chini odhikar no rwya wngo. Tini national highway kotor kotor swnai tongo, state highway kotor kotor swnao. O swnam phro kwbangma nokthai rok rwgwi najago chini Tiprasa hinkhe maya. Gas pipeline bodai hwnwi ayang North Tripura ni simi waisai South jora twlangwi tongo. Chwngno hinkhe jomin patta nai, nini porcha nai hwnwi chwngno khe compensation rwya. Borokno hinkhe four times compensation rwo. Je jaga tabo hathai kotoro 10 lakh hinkhe four times 40 lakh. Omo hai khe rwo chwng khe oroni hathai kotoro chini jaga bumung kwrwi chwngno hinkhe roliya. Technical ni point bai chwngno deprive khaiwi borok bwswk kwdwk lai phaikha. Tini bo chwng maya kho. Hani bagwi chwng jordar andolon ma khainai. Chini bubagra tongsak chwng bahai khe chobano teibo kwthang tongrwui chini songbidhanik odhikar manai omo chwng ready ma tongnai choba khainani bagwi. Ang tei kok kwbang saliya, jotono hor kaham, kaham khe jotono tonglai bainai. Chini movement ni bagwi teibo chwng ready, mentally prepare wngwi ma tonglainai. Aswkno wngthung, bubagra ayuk lok thung, jotono hambai. Belai belai kheno hambai, chini Honorable Chief Executive Member, chini Sir Purno Chandra Jamatia no, chini kwcharo nangkukmani kok sai khwnarwma bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk rwchapmungni hapharo thanglainai. Chini Soba Debbarmani group, Soba Debbarmani group borokno ang koinai, borokni je rwchapmung tongmano present khaina bagwi. Hello. Hi, borok nai tongmani na. Mic sarwi se. O, rokoi tongnai rongo. Ama sosi phaijak oro. Ha? Ang o kono swngo koi mama to. Ang o haro se. Ama song do kono ro. Si para poro. Tha thaya ko. So thoi jata. Kwbaino chwng swnamnani, kwmajakno rwthoknani. Rongore kaisa. Hai, ulta sila. Hai, debra sila, hai. Bai khe choli tongla kha speed. Jimo anma twi jano. Ne. Lekhru choli yang tongnai. Wa si kani khani khe choli ya. Ani ya si. Chauta. Ha? Lamsogo mwkhang twi maitonai khaboni mare kiching song. Chwng tabuk oro hatai kotoro norokno kwthang awaimung phunugwi tongo. Norok nainani tabuk horo phano borok kwbangma oro tang tonglaio. Tabuk hinkhe joigo kwlaima, joigo kwlaima thaio. Oi. Belai belai hambai, belai khnathok khe rwjabwi rwkha chini TWF ni netrwi tongnai chini buma bodol song. Hai khe chwng tabuk haino hai kok khwnalaina bwkha thanglainai. Tabuk ang koinai chini TTAADC haphangni Honorable Executive Member totha Tribal Welfare Department tei sak hamkraino naikolwi tongnai chini borok gwnang Da Komol Koloino. Hai khe chwng tabuk bini khuktwi kok khwnalai nailai. Joto kura kuri tongnai rokno ang koinai. Chini warrior dara phainai rokno yang monto bwskango phaina bagwi. Chini oro polythene bodol tongo, sari bo rijak, oro jotono kuthumlai achuklai kha kuthum tum khai achuklai tongmano. Pal hwnkhe se pal, jotono kuthum khai achuklai kha tei kisa tum tum khai ma tongo, hai bagwi no koinai, monto bwskango phai achuklaina bagwi. Tobjan tiring tiring wng lai bo master. Tamo tiring tiring wng wng. Obo tabuk ya. Tori rom tori. Moda. Light ni picture. Tori. Hambai. Chini Honorable MDC Amphayung Sabrang Koloino, teiba miya education, tini bo education borok kwbang kwrwi chwng tongmani ya ba. Panda pai sokro lai o birok ma hai. MLA rok bo haino borok ni coordination, sarkar ni coordination borok bai coordination borok. Kisa se dak mara. Mo. Reflection. Are, mo, mo, sagana. Kaisa kok ni bagwi no tini nasing lai tongo. Constitution solution. Bubagra chini 100% biswas, Bubagra chini bagwi in writing constitution solution tubui phainai. Tomungno chwngno constitution solution, constitutional solution riya hwnkhe Bubagra chwng bai haino hai phaiwi oro achugwi thwiya sak Tiprasarokni bagwi manya sak choba khai phinai hinwi o airport o thangphuru chwngno sai kalango. Norok moncho ta yakardi, hathai kotor ta yakardi. Hai hwnwi sama bai chini siklarok tabuk jotono oro miyani simi, okhrini simi hortham, horbrwi kakha je thwngnairok oro tongwi, na oro kaham khe twini bebosta, na khithaini bebosta, swtwi nokni bebosta, obo hai kheno chwng tonglai tonglai jago. Takhuk tei bukhuk song, what is constitutional solution? Songbidanik somadhan, permanent solution tamo? Tini bo chini ADC ni odhibeshon o chini Honorable MDC Ganesh Debbarma kaisa motion tubukha, Tiprasa rokni bagwi constitutional solution nango hwnwi chini ADC ni odhibeshon o. Chwng abono twiwi jotono kok salaikha. Tamni bagwi Tiprasa rokni constitution solution nang, constitutional solution nang. Abo chwng salaikha. Hingke norok chwng kok salaimani abo live bo wngliya, direct live bo phailiya ba, media rogo norok kisa kisu ongso hoito norok nuknai. Phiyaba tini kisu chwng ang je ang saimansa aboni kisa norokno ang oro chwng achuklai tongmani, bubagra sanwi tongmani, Greater Tipraland, Constitution Solution, Separate State, oboni kok kisa ang highlight khai sanani chatiyoknai. Tini bo Honorable MDC Bidyut Debbarma Andhra Sabha thai kannai, chwngno proshno khaio, ang jokhon alochona khaio, aphuru proshno khaio, Greater Tipraland, Constitution Solution, norokni area biyang tei Greater Tipraland hinwi swngo. Chwng jebhabe proshno ni uttor rwkha, aboni pore hinkhe birodhi dolni BJP ni MDC rok porjonto se i abo paithago khe ma gosekha i kaisa jaga le problem wngwi tong phaidi, abo le solve ma khlai sinai. Borok gose ma thangkha, chwng ADC ni budget taklai 1400 koti taka. Chwng 1454 koti taka chwng je budget khaimano, borok, mane, borokni basoni se borok abo gose ma paiso i nango hai hwnwi. Bibhinno issue no twi chwng tini kok salaikha. Tabok hingkha khe constitution solution no tamo tong? Chwng tamoni bagwi constitution solution, Greater Tipraland, Tipraland sanba? Constitution, Songbidhan, Songbidhan chwngno rwkha, Songbidhan wngmani pore Constitutional, Constituent Assembly wngkha, tini bo ang o kokno sao. Prai 1 bosor hai romwi indigenous hwnjaknai, tribal hwnjaknai, hani bwsa hwnjaknai, borokni right no narwknani bagwi, borokni odhikar no narwknani bagwi tamo tamo probidan, tamo tamo manwi narwgwi man o songbidano. Abo kok chaplaikha, kok salaikha. Phiya British ni critics rok boi tong chini thani. British ni critics rok kintu sai kwlang thangkha, Bharat ni Songbidan wngkha, Bharat ni Songbidan, o Songbidano indigenous people, tribal people rokni right no khatijaknani hai chwng le nukya. Chwng tei oro Bharat borshoni borok rokno silai bai kogwi jelo dai buna nangliya. O borokni Songbidan no, borokni Songbidan no o indigenous chaya chukya rokno borok deprive khainai. Ang o kok samani karon wngkha hai, teibo critics tongo. Je Constituent Assembly rogo jara kok narwknai rok, borok saka, ei je Songbidan je bisoi narwkjak kha, obo kola pata se. Asole obo hani bwsarokni bagwi implement wnglak, obo mwnak khe se phainai. A kok tini kwbwi, bahai khe kwbwi hwnmani, Bharot, ang ani bason rogo, jonosabha rogo kwbangma jagano ang ma saka. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwiphuru, chini Maharani Kanchan Prabha Devi, bono Bharat borsho, Bharat aphuru sadinota wngmani kutung kutung. Chwngno phai, chini Maharani no phai saphaikha. E Tripura ni jonogon, e Maharani, e Tiprasarok, Sardar Vallabhbhai Patel, aphuruni Home Minister. Sardar Vallabhbhai Patel phai saphaikha tamo hwnwi, norok sadin Tripura tongmani, norok phaidi, Hindustan bai phaidi, Bharat bai phaidi, Bharat bai phaikha hwnkhe, India bai phaikha hwnkhe, nokni culture chwng nainai, nokni sanskriti, nokni ha, norokni manthai, norokni bhashano chwng khatinai, songrokhon khainai, norokno man rinai, hwnwi chwngno gosewi se accession, instrument of accession merger agreement o Kanchan Prabha Devi do hai khe ba, hai hwnwi Kanchan Prabha Devi soi rwui chwng aro hapmani. Aboni pore kwbangma history phaikha, norok jotono sai mano. Aboni pore chini oro kwbangma andolon wngkha. Assam o aphuru Sixth Schedule wngkha. Chini oro bahaino Sixth Schedule ma rinai, oro bahaino Sosto Toposil ma rinai hwnwi andolon khaikha. Chini Samacharan Tripura song, Nogendra Jamatia song, Drao Kumar Reang song, Debabrata Koloi song, chini BK Rangkhol sir song. O bahai khe kwbangma andolon khaimani bisingo chini bukhuk song norok kwbangmani khugo khna khna Indira Gandhi no thangwi yakongo kwbagwi kabwi kok Hindi maya phano mukti bai kungti bai khai yakongo kwbagwi appointment porjonto se rijakya aphuru Congress rok bai appointment rijakya. Indira Gandhi kaisa sabha o ongkharnai ni thang phuru se waisa bai lama o hara khura khai yakongo kwbagwi kablaiwi Tripura ni dukho durdosa ni kok borok bai salaimani pore ulo ang borokni khugo khnanai hinwi ringwi Indira Gandhi khnamani yagulo se aphuru porjonto se rokto jorbe, ADC hote debo na, Sixth Schedule hote debo na hinwi aphuru bwswk kasojakha. Chwngno phiya Indira Gandhi domok riwi, Rajya Sarkar no domok riwi aphuru Sixth Schedule ma wngkha, Sixth Schedule implement khaikha. Sixth Schedule implement khai phuru phano khaimani pore bo o Sixth Schedule tabuk sujra tini sujra o Sixth Schedule o ADC hwnjaknai bo neglect. Bo khitarjak, boni hamkrai kwrwi, boni manthai kwrwi, boni right kwrwi, boni kichu si kwrwi o ADC o. Obo hai khe tonikha. Kichu kwrwi. Tabuk chini ADC ni bisingo chwng ADC area, ADC area hinwi tong ta sini chini Honorable EM saheb, CM saheb salangkha. Joto ni se chini nangkukmani khe land right. O ha chini wngna nangnai. Bui segwi maya wngna nangnai. Kusung kusung parampora chini o ha chini Tiprasa rokni wngna nangnai. Abo international law, abo nini Sixth Schedule, abo constitution, Constitution Assembly o bahini debate wngkha abono twiwi. Land, hatai hapong bolong khe inherent right, jonmo sutre odhikar Tiprasa rokni. Tabuk o bolong rok saboni sale, o bolong rokno tabuk khai rikha forest, reserve forest, PF, RF phaiwi Tiprasa rok age kusung kusung tongwi phaimani, age kusung kusung huk khai chalaimani. Tamhin nok kwrwi dok, nok dok, nok chalai dok, nok dok rok khe chwng chini achu achu song tong phailaimani. Abo si tabuk khe forest. Abo si tabuk khe nok sik phalka hwnkhe 16 taka tax najago chini Tiprasa rok. O nijini huk khai chamani, nok sik phalwi chama se 16 taka tax nao. Chwng huk khaimani chini jagani buphang phalkha hwnkhe chwngno tax nao. Hacheng tisai phalkha hwnkhe hacheng nao, hachengni tax nao. O bai khe chwngno raida twi ain khaui chwngno swklwgwi rikha, chini manthai right no chwngno manliya khai rikha. Chwng tei bwswk kha hamsina ba? Ayang nani phainai rok tabukbo phai tongo, tinibo phai tongo, chakya khe phai tongo. Ayang nani phainai rokno tinino bondo ma khainai, tinino, tinini simi bondo khaiya hwnkhe chwng tini oro mai chai thini hwnya koble chwng. Chwng sao chini odhikar. Chwng thangnani, chwng kusung kusung thangwi thangnani chini odhikar no chwngno rwdi. Hingke o odhikar tamo? O odhikar ki ADC o 10,000 koti budget rima bai chwng wng wngnai? Wngya. O odhikar 2.5 lakh khe nok kendro sorkar phano rajyo sorkar nok tangwi rima bai odhikar surakshit wngya. A nok tong rima bai, a nok lama manma bai, a nok school manma bai chini odhikar surakshit wngya. Aboni bagwino Songbidan no songsodhon khainani nangnai. Aboni bagwino chwng sano constitutional solution, constitution o je je raida tong, constitution o tamo raida tong? Article 2, 3 o raida tong. Kuno rajyoni borok rok swklwkjakte, swklwkjakte, bigra wngte wngte, chaimaya wngte wngte, borok tongwi tongmani jagano chwng o sorkar bai tongwi maya, alaida chwng saitto sason khainai, alada khe chwng nijini nijino hamsai tisanai, aboni bagwi probidan tongo, Article 2 and 3 o separate state sannani. Separate administration khai nijini jatino, nijini dophano hamkrai khainani. Chini oro aboni